vossa. Alako tsina sing nangani ko torang melu ni vossa melu kan angel dina. Torang Jesu nakawalo na bimarits kung ginuin bulan tunto asar torang. Torang Jesu gitu lestal. Gitu sa lestal. Kami sampulta ka naman ni vossa torang. Ano sing nangani ko kami samas. In Jesus mighty name we pray. God is good all the time. Kaya kung nanawasip tim, kaya rin doon may weekend na sir ba? Wala rin na ka na sing unang anikwa. Tuta kaya nilululo abo kaya man tagaw na welcome do siniswata na sing unang anikwa. Amen.
God is good all the time. Ratali tertal nindam-dam. Teronanggo mo bikin dawa ke teromantango mo kinda baka mandanga na kalolo na yaltam. Atu sanggon. Atu te na natal na ko. Terus rango mo kinda baka na gasile ni All Nation Christian Fellowship. Gasile bo April ratapadat. Kinda baka ni na talen ngon turang tisu. Kinda baka sarana taltalanga sini waswas siro talanga penumoy. Kami matubal. Kinda baka ni na taltalanga sini na talen ngon turang tisu Kristo. Kinda baka sarana bulan ni taltalanga si mo na wibukin taltalanga siro kinda baka kami na talen ngon turang tisu. Kinda baka sarana na taltalangkas di zone number 2 talangkas ite Elia ken matubal kinda baka ni na talen ngon turang tisu. Kinda baka sarana taltalangkas di zone number 2 talangkas koro ken matubal kinda baka ni na talen ngon turang tisu. Kinda baka sarana taltalangkas di zone number 2 talangkas mo ena talen ngon turang tisu Kristo. Kinda baka ni na limbay prison o 15 na talen ngon turang tisu. 15 kere madame don serba binaka. Tuda ke lulu loboki.
ko manduate kaya mata ng tamata, ano manduate kaya ko mata ng tamaw. Kaya bali-bali, nasing doon mata mandua. Mata sawad si, tukun ko ng tamata ni Kalo. Kaya na mendando warong na po sa Nicolo. Yo na po sa Nicolo itu kuna. Meu babi ni nak bitio na bika kila nga sa ding muraw. Kaya nang balang-bala ko patikian dar si teng utsi kana singa ni kuwa. Kemal kendar mandar na warong osip tingker ken do tala ser babi ni binak. Kem do sandang ko do lulu wabaki. Vamos
Niku ukilambe kan tuambek ngana lotu. Yang tanah apa bini pinakachiko. So rakaya ni rakita siang angkonan raki batarana kalobi kento tu na kami siang niku. Kira-kira osip timran total sere. Aurait kan kemni ni suatu ngani lulu wapo ki ni bekilai. Belas taka kotika sam lulu wapo ki. Nanu masih kona kalong ko samber ni visau. Dona lolo me bonga na vi mata ka kedenga.
putsko na mata ni mek nando na luven.
Kapasa te kira toma na Sunday school na singa panak ni kuah. Kira-kira manda tu dak tal manda, do manda nonda item ba takede. Kira-kira ge baba raut singa mayor to na preschool to Bible verse. John chapter 8, verse 12. Jesus said, I am the light of the world. Mark 13:5. Jesus said to them, watch out, did no one deceive you.
Jisu. I love Jisu. Wakambula. Jisu. Saben tenan raut singkadewa manusia wakata. Senang tekan kiri sadar wakami kiri sabakabot nanam di bekara. A lot is my shepherds. A lot is shepherd. Psalm 91:1. He who dwells in the secret of the Most High shall abide under the shadow of your mighty. Proverbs 17:22. A happy heart is like a good medicine. Philippians 4:4. Rejoice in the Lord always. I'll say again, rejoice. Isaiah 43:5. Do not be afraid, I am with you. Kanggo, kuntilanta mata, ewaka, evlamani. Romans chapter 2, verse 6. God will give to each person according to what he's done. Nomini Bapa dan Tuhanku dalam kemuliaan. Pai, Valima, Meklanum dalam malam-malam berat mati kedengar, sabulah kena turang. Psalm 46:10. Be still and know that I am God. Sa, nunggu, ketawa, coba. John 1:1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Genesis 1:1. Psalms 32:8. I will instruct you and teach you the way you should go. I will counsel you with my eye upon you. Filipai 1:4. Asaratan nakakit nga bukyo Kristo bokotekyo. 1 John chapter 4 verse 19. We love because God first loved us. Anong wakataw ko siya venasengka me alveyaw awakanda buriya win vedo rokan roka katumberiya winawa indron romanwa. Dabuna wasitol tikenay dua sundi bangan nakakideng sundi baksing nakakid sa dakay ruklawan. So kaget kinitul na
Vakata bule sakuna na matamni. Ave vakata kila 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 veka mana sa na vakata bule sakuna na matamni. Na ave vakata kila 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 veka mana levongori. Wasava kembali-balik. Wasava kembali-balik. Duat kini vitina lu yang kemun-murin na nunggu puasa. Luke chapter 6 verse 31. Do to others as he will do to you. Same ros ngabul kawalu tikine ono baka vina kavichi ovani sarongo danan domni nunggu masu. To Bruce 18:16. Do good and share with others. Proverbs 3:3. But oh Lord, are a shield around me. Your glory is the one who lifts my head high. James 4:10. Humble yourself before the Lord lifts you up. Isaiah 43:2. When you go through the waters, I'll be with you. Samendon rautin kadias kinandon putih. Satu tunggal linga guna nunggu mulia kasasani ngole tak guna nunggu guna. Sami ros ngabul kato mindua nunggu kata coba sekameri. Sami 10:31. The Lord in my shepherd I shall not want. Mark 10:18. Why to call me good? No one is good except God alone. Psalm 119:1-5. The word is a lamp to my feet and a light to my path. James 1:19. Everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to become angry. Psalm 56:3. When I'm afraid, I put my trust in you, Lord. Same donan rautin kadiwa tikenai ono sanga buluka walu. Kone saya lebih nak kala kami nak kemana baka boleh tapi ya nanom diles. Psalm 118:24. This is the day the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Sanun danan rautin kadiwa ansal kawa sarambut sebaru saban nanam ni alo laba meni baka boleh tapi ya nanom diles. Philippians 4:4. Rejoice in the Lord. I will say rejoice. Samin danan rajin kadiwa tikina des haul kabitu. Akawa kendina nanggula lama kina namuni benau asaba kananan kina singato do kambu. Psalms 118 verses 22. The stone the builders rejected has become the cornerstone. Same wasin danan rato shamul kadia tikinenda ichia koni santike boka kilayam. Luke 6:38. Bless those who curse you, pray for those who mistreat you. Is my shepherd eye of light. James 4:10. Humble yourself before the Lord and he will lift you up. Isaiah 4:81. He has called me by his name. I am he. Davuna waseton tukunaidiwa adhava na kena yanga buwana tamata ndadhakadhaka na kasandawadha kena kokoya. Tomandwa wana diskaliwa tukatema kina mtoni Yesu Kristo. Mtoni tishu. Semesa batin dawak mamum tikimdo enamatan turang kanala bit kimdo dai kokoya.
Samuel karua tiga nendo. Satu nak kalau song yang kuko. Samuel dan rasul kendat kini ruah. Sanga kebeci aku nanana. Ini ko buku aku kalau belum lama kena beberapa. Philippians 4:18, I can do all things through Christ strengthen me. Samet 199:29. Mankat tani bian tobalas las kaslebia namni bunau. Philippians chapter 4 verse 13. I can do all things through him who gives me strength. Isaiah chapter 41 verse 18. For I am the Lord your God who takes hold of your right hand and says to you, do not fear, I will help you. Psalm chapter 4 verse 8. I lie down, I go to sleep in peace, for you alone, O Lord, keep me perfectly safe. Galatians 5:10-15. Since we live by the Spirit, keep in step with the Spirit. Mark 14:2. But not during the festival, they said, only the people who wrote. Isaiah 53 verse 7. He oppressed and afflicted, yet he opened not his mouth. Like a lamb is led to the shelter, like a sheep is led to the shelter, is silent, yet he opened not his mouth. Wasaba kambal mbale tolu waserusi wabulukava, nikunanda usum kasengoni ada, iyo konanda usum kanavina kanumuade.
Naka pasote ker total matana Sunday school na matakan ni binak ni kuah. Tukun suka nasir kita sangke mekata cenganggo. Tukuna ini sambul anon takalo. Kera menta tudak tal manda. Menta mekata manda anon takalo ninta sikila ciko anon takalo embula ciko. Dana kalau embula ta tudak kemana to manda nan. Menta babin menak takana kalau.
Hebrew 13:8, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Hebrew 13:8, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Psalm 91 verse 2, my friend and protector, you my God do I trust. Samen donan rautin kadiat kina dia sabu kadia. Asabu kita kebir nangkas ni sabak nanan kina nomni tukutuk. Same wasiris laba kanjat kinindo kinirua. Okosa tikonona sana bun kokosa dirsar. Ena tikngan alal kosa kokor. Anaka ena bukitsoba. Kuangan nung donro kina nung panibal. Nanong kolo anabakarabo. Psalms 5:11, but let who take refuge in your joys, let them ever sing for joys. Take a protection of them, that the last one may be as good in you. Mark chapter 13, verse 33. Keep heed, stay awake, and pray, for you do not know when the time will come. Genesis 1:27. So God created man in his own likeness. He created them in the likeness of God. He created them as male and female. Romans 10:10, for you the heart will believe and it testify. Mark 14:19, but they begin to be sorrowful and to say to him one by one, it's Itra. Proverbs 1:7, the fear of the Lord is the beginning of knowledge, full disciplines and instruction. Proverbs chapter 3, verse 8. His will bring health to your body and nourishment to your bones. Samen don rautin kadiwa tikinen don rautin katon. Ausa dati ira ersa loma roka ausa loma nanamuni bunau. Psalm 59 verse 16, but I'll sing of your strength in the morning, I'll sing of your love. For you are my fortress, my refuge in times of trouble. Ana masima ikan kanambula. Proverbs chapter 3 verse 8. Do not be wise in your own eyes, fear the Lord and depart from evil. Sam don rautin kadiwa tin don rautin kava. Kem nina nung bubulibun kina nung sasambayo. Sabakran kinem libos. John 1:2 is in the beginning with God. Rama tikarat karan dari kanunif karat mas. Matthew chapter 28, verse 19. You must go and make disciples for all nations and baptize them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Luke 1:7, for the Lord have Proverbs 25. Concealer of the heart of a man, it's like deep water, but a man with understanding will draw it out. Sami wasen don rautin kawal, kenarus mongkol. Kemni nung kulok ko sabag binaw ko kemni nung kulok ko sabag binaw kemni. Tesua wasen do tikiniwal ay bala ni gunanggon nakakuan ni alingsum ya mabakanan kina insing kinbong mabakan ba kina mo da kam ne kana kasabolikin. Nangin palungata enano mi valval iyo mga geta matayat. John 14 verse 15. If you love me, you will keep my commandment. Genesis 1:26, let us make man in our own image. Same wase don rautin kadiwa tikina don rau. Au sabu kita kebikir nangkas sini samurena ni bunau. Marana lu. En marana lu mina. Dakit nga. Ya en marana.
Luke 10:27, he answered, "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul. Love him with all your strength and love your neighbor as you love yourself." Romans 12:21, do not overcome by evil, but overcome evil with good. Jan mai singka bitu-bitu. Sakalunga tana ter parap chop kanita kcham bulu. Datang nama tang berangat ke kecap. Saya was on sang bul kintil kabo. Ana galak ruk me bek na lun tamata er bakadani. Ana gadu basum kiruk na bam kwer ket nga eram bedi. Karena waktu kena korja ba koseon kanon alsa subani Israel. Psalms 110 verse 1. The Lord says to my Lord, sit to my right hand, and I will make your enemies your footstool. Samin donan raus ng ulkabit kinindua ke bekas yang antar na wal kutsioba erna wada wal ko tara ke bekas yang baktan kor kutsioba erna en rawal ko libakta. Pilpai wa cinkatul sarawatan kake dengan nabu karisto ko sa wakwatike. Psalm chapter 117 verse 1. Praise the Lord with all your nation. Praise him with all your people. Psalm 118:18. The Lord has tested me severely, but he has not given me over to death. Psalms 2:6. I install my king on Zion on the holy hill. Same dan raut singkadia tikenan dan raut sini ersambir kebian nanti ini balbalda kono sangan dilak sistem mikinan panu. Mark 10:23. God looked around and said to his disciples, "How hard is it for the rich to enter the kingdom of God?" Psalm 119 verse 18. Open my eyes that I may see wonderful things in your law. Psalm 118 verse 20. The gate of the Lord is through righteous lives. Sakarewa sedio tikinediwa moriki bukalebu nangolelen seeni bukakal nangolelen sesale. Reda na lakume buku na numtui kwa sa almota kwa sa iya na bukumbala asa wontana asa kwa sa iya salibini asa. Psalms 118 chapter 17. I will not die but live and proclaim what the Lord has done. Samin donan raut singkawal tikene singkawono alingay chova asaul matua alingay chova sabakadingon. Luke 8:11. Another parable is this: the seed is the word of God. Joni cincin selawan minta betak karurab kabakursa asalak memeran bola merah lepsa.
Nakabasota kira wala utang Sunday school na kami kwa. Kwa nandot ko ng special na Sunday school. Kira lang search ko weekend. Ang mata ka pinaka ni kwa. Oy, basta awir nang total ko ng ramme kaya nasingan ni kwa. Masusaw, basta takat ko na kalawan na singa binaka ni kwa. Sumaina turanga Bobura tetap buki mai Na bosai suena ya bonga Sarawa sombonei Okuni berna we kangu fufu Seboba kalai lai Windami jisu menanu turanga Mela
Nakabasota kita liritan sa Sunday school. Nuka nandots ko na special ran lang sa ko weekend na mata ko binakami ko. Nakabasasaw, basasaw.
Sureti Brother Michael Sarachukana mataka vinakani kwame na tukuna tukuna vinakani kalau kinanona mbula. Praise the Lord. God is good. All the time. Katika na boleh sami ana sang ni mati akaunat. Bulan na katika na teka ijab. I thank the Lord this morning. Ni ada mana ada menangan binakani Kongo. Hambur binaka. I thank the Almighty God. Kesenganan lolo mebiau. Sengani tetaketun tukanana. Nabinakan nikalun kadabdatan bibi ni teman ada biar ada kena cuk karena cuk sangat nindabe ada ni kira tu Amam dulu, sekarang nabono, nuna segmen pal, asamai lengk, gantotan, ni tepat ni kalau nukpul, pelat. God has a special call for me. I have a company and I restart a katan. Nanung kupul. And I put it with continue with my study so that I can fulfill my dream. I have a place upon nakalon na dede na Tokaikin.
Bunonda ndambekina ramata biokanina matakani singa inde indai laza botiku maindo na ngauna pa romenda rongo zakina na bosunika dona tukunialo nganga tomika toka na tuku zabuto tiko na zorbo tukunialo tiko na mataka inde indai. That God is a God of restoration. E baka na numati ko na ngauna sa vangangara lesukino tevita. Mesa baka terungi saula kirna kenno na kawa. Gaira tukuna ni sa voti ko ngainduo meni posedi.
Ngai kau mo mele po sedi na zorobongo. Ngauna nga sa yathe ni kino koe na bali ni tui. Sana lumoto mele po sedi na kake de sana somi wa. Sanga tigo ni kilau mele po sedi na ngauna nga yathe ni kino koe na bali ni tui. Kau tevita au na resto takatalebiko. Nangele kede nei tamamu sana sulebiko. Singa lewa inda sa sureti kenta menda tuta ke bata kede. Donan raki ni nona vita levi na klo. Nanda singa tambutiko na lubenda. Kalau sanga nindo bi baka yang ataki baka talaka. Sana numo bura-bura. Nena rawa ka tiko ng buto-buto. Nena bukuy kalibari. Sangganga tiko kina na kalo. Darumay ganga kina na mata ka inday-inday. Nabunanga. Ondabe kina. Bunanga unduri kina. Rawe kanya. Sa tiko rawe lamang ko. Kemuni tumba. Sa mata na alam mo buwan na kalo. Siniti ko baka salakay ki. Nabebuno e so ninduy ngole may kina. Ngole may nabunong ko serua. Sabi mo ni nangole may nasa sa bagara. Sorangole sarti ko may. No sorry, sorangole sarti ko may nabuno may rewa. May suba may nabebuno e so. Erati ko rawa na mataka hindi na. Iko sangan iti ko ikea baka salaka. Kau tigo-tigo may kena kalu. Andone lagi. Langabi kena doon tal-tal ni Sir ni baka tatamo. Let's worship the Lord. Hallelujah. Sing with me, How great is our God. Oh, sing how great Sinitori kenda bang balamu sa nasurata sa artigo na tamati ni Klo. is our God. Sing how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all the sing how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all the sing how great is our God. Sing how Kemami baka binibina katay kimunia na singa vevere dainday. Na singo ni may baka dinatanga kinano kimuni na naratui na tui. Naraturanga na turanga, narakalo na be kalo. Sino muniti ko nga na baka tulawaman na lomalang yan dake. Kina buro-burongo era. Singa rakay labagi kimuni kinana. No muni soli-soli karakaya. O sana kita kisara. O sana kibuana lubite bita. Niko ke mami lang nga may ke mami may pakalangi-langi ke muni. Balata ni oni ne mami tu hindi na nga. Nasaka ni kauta ni ke muni na itutu baka tuingo. Ono ni na tuiti nga. Katao mundo na ni mami kalo. Na wale mo na rambulan na muni soli-soli. Era sa ti umay meketa ke muni.
Rakaila bagi ke menira tukuna na betiki ni bola tamu. Mera tukuna tingaki na nira soli ni nomuni loma ni bai. Na ne mami kalo bakalo ngata nomuni dorbo. Mai tukuni ala tiko beke mami ke mami kelani ni kalo ndo bembuli. Kia mani o choba rafa na dau ni biba mulai. Ya mani ni abakale ni na bakale suya tale mai. Na bei ka keda saya liki na nombula. Mera ni bakan tina taka. Ni tiko endona bura-bura ni baka tula wati ngaki na nakalo. Bakalo ngata tangan nombula na lubi ang muniyar tiko raw indai. Ira na barongo mene besay biti besay bura-bura. Mami baka binibinaka turanga. Nini na bosa wiki mami na mataka ni sini kuwa. Mami rokoba tungana edha muni na ni mami tui. Mami masya na baka binibinaka na edha Jisu Kristo. Ni mami tui na ni mami turanga. Kaya baka bulan din ang dauloloma ang duon-duonga. Amen. Dabi sumutala na mataka na inday. Bakalong katatay kanta bata na kalo. Tomanta na nonda. Baka binibinaka sa rabakalibuan na kalo na mataka ni kuwa. Daran may sota bakalilebu ni waswasing ko si Rua. Menta may rongo da kina na bosi ni kalo. Tama binibinaka takati ko binawalib sarki mo ni nangone. Totokati ko na nomo ni baka itabi na mataka ni kuwa. Ngo nga na ngaw ni sala. Bika mo ni na itumbu-tumbu. Ngaw ni sala na dalate kina na lubenda. Na bika saya do tuyo na bura-bura inday. Sambole ikan tati ko bura-bura. Na drugs na bikata leso. Ngo nga na ngaw ni sala na maruikin. Kakuan ni baka tara. Mo baka ilian na lubeng mo menaloman ni bay ni kalo. Ya saulibu na binaka. Ya saulibu talanga na nonda butu dalata. Nanonang ngaw ni sala na kalo. Sabi kita bagi sa chiko na mataka ni kuwa. Kita baka tiyo na turangan na ital-tal ngasi na Central East Division. Tal-tal ngasi tal-tal ngasi Rua. Ngasi penimoy kina bubale. Na wali usar na toso ni Vingravi. And na loman ni sungguh-sungguh lo na Central East Division. Kena loman ni All Nations. Kita baka tal-tingan na mula ni tal ngasi sa karaya. Na wali mata. Na may wito ko ni tiko. Siray di tal-tal ngasi mo tiko. Deriray tumba kay tumba mula binaka talangasi mo ni mula binaka na ital-talangasi na ital-tala yung na randini kaya leon isuguluto ano waswas binanggo si Robi kaya na lang kumain na waswas taleso niti ko rani ko sa kita ba kaya niti ko na daning on turang o Jisu Kristo kita ba kaya mundoti ko na barong o may Amerika nanondo to Zoom kita to na Zoom tikin ni mataka kila ni sama tata tigo bikya mundo na nonda ngauna menda na bitar-tar tikin ni mata kita na Zoom tigan na nomone sing tamu tal tingan ni ngone Amerika na sing ni mata ni ko se barro itu ko Amerika ni mata sangkai sing tamu au bikin tawa kita tinga bikya mnikia ve talanga brosa na mata bo vale talanga setiko rendini pe ker to ngone to mula benaka talanga stukai my point race ker rendini sing ke mundo ke na linlo to my point race mula benaka na tal-tal ke de Amerika mula benaka nang gasi mula benaka tal sabe may Sacramento to mula benaka tal na lemba kike mundo ke sara tal tamay va to mula benaka mata jomba bai ni mula benaka Grace Duel bola do samati kumai kemen na turanga biotini mata na do tinggor may point race pula binaka boserao na wale mata ke rendini rotiki ni pula binaka de na tinggor may Amerika pula binaka vika lani barong ting mai pula binaka siata barong ting may tobata au kilani ni do barong ting may vika na bingaw na ke may Amerika usuti au singin taurara ni sati ko may Amerika ngoro na ngone lewara to toko na bakalibu natakan di youth sa araw tanan na green card sa tigo Amerika. Tong mulo binaka na warno timo Australia. Talga se mo ke rendino kilan ro sa tigo tal tinga Amerika ke meme tong mulo binaka na bitamani. Lanin donga na ngona laka ni na law tal mai ne waswase kari bike moniti ke nakalo ne waswase mo Australia. Mulo binaka talga se Michael ke talga se rodi de bakatiko na ngonongo kana talga stora na sung lo to Australia. Mulu na talga se new. Na wale kilanto sana na magitiko na Kemba, roti ko na Kemba mo Australia may
lintel ke mdona tingor mai Brisbane. Ala ko tiga no talanga stangi malai bai tabi Brisbane ke new talanga se new ni na bai tabi tingor anu itakan ina dona kiamba bina na kiamba ni singa ni mati. Kemto me kanta untuk umbul binaka. Talanga se mabili kilan tonton malai bai tabi no talanga stangi na singa ni mati ngo. Sa ko una numa mela kata Australia meleta ni sandona kana lebu ni aborojeni sarala ko tikumai rala ko mai buana kelu. Bau viso takina na gai reida endo ni tal menang ngaleani na sinema talanga sivili me kandabu giong giricho mai. Merondor vital no atak mendo na tal ngasi mana lakani mena lebi taur na kiamba ni saba waro chukina. Na wale besar na toso ukelani na tibu na singa ni mati na program mai kandabu mai nandona tikina mai kandabu ya na lao tikina na bingarabi santor kana breakthrough sa lao tio ngono mai kandabu bolo binaka la ai okelani on dabu tikon ICU ke mendo na tikon bali bulan do bite tikon dalingana na taleboni ni ubambula tikon ningo onom bula ai na klo en se ningo la dabu na no mundo ser takatuna dana na binga na todoko ke mani na leoni sunglo to Australia le bisi ko tiko bi ai anda buti ko bali mbula mbula bina mata sale valu mbula bina mata bina bali na sama tiko mai ke no mani le bisi ko bali mbula ke mdo ke sarna tingori bali mbula na sai ai kila ni nangan rebi ke mani tiko ko na ngongo do mbula bina ka ke da na tal ni tingori mo Australia ke na be sai ke mdo talga se mo sibula ke Fabin do sa tingor mai kere do mbulo binaka. Sa binaka do mbulo binaka talanga menu silandi. Talanga se tamai mada, ene mada, talanga se Andre, ena mata bu vale, gam do mai Christchurch mima vengo, Francis ke now do mbulo binaka. Mbulo binaka mai Blenheim. Kilani ni saba baroti ko nanta kiamba ni singa ni mate. Gam do mai Wellington, gam do mai Rotorua, talanga se tusiaba mai Waikato, talanga se Kobe, mai Auckland, talanga se Kenny, talanga se kau mulu binaka talanga se Manoa mai Palmerston North. Kemuni kita na sama tiko mai na tokolo loma mai Sinai mai Iraqi ke mana Golden Heights kemuni na ngone na British Army mulu binaka talanga se Tom mai Europe kemuni kita sari talanga se na wale na Zoom anda vitalo no tikina na madao nga sego o tingo so ni taken na to so binaka na bingravi mai Europe todoko ni mula binaka na lakutu na takataka na nek mai New Zealand ke Australia ni mula binaka kede na siamatiko mai ena besa viti ena mataka ni koa enda raida tiko na non vim na singa tambo ningone na Zion's coming kingdom or the Zion coming king. Na lesson ko ka na vengau na keve dorikina na singa tambo ningone anandau kau tinga na kalau mi ubaro takana vime na vela lativo o te rosa bulu kabitu na mbaki sa kau tia o koe me ukreida mai na vim na vela latimakawa kandarai da tilkina na non da lessoni na mataka indai Zion's coming king. And Zachariah viwa and tikina viwa. And vavante o nei luke na vea la lativo. Kabagante o takatikino koe baka binaka. Nano na alako ilo malango Jesus and nano sa kauda ketale. Me sala tiko na linga i matau ni tamana na klu. Nano tau lesu mai na tisepeli meratu samai warakatiko na kaukau ni alotamu. Sagai tigu meratu lako kina bosu ni klo ena veia lalati makawa. Nangau na ratu lako kina na loma nimbai ni bosu ni klo. Ratu ngai raida ni matata baka binaka tumai kia. Na itugu kei Jesu Kristo. Bakain duana senikau serra kamai. Nero tau ngai raida na kakeve mai da kabo Jesu na velativo. Amatata tu baka binaka mai na velativo kawa.
Rato sangwalangan ni Ray Wilika, rato rin sarangan ay baka dinan-dina, the evidence. Everywhere they look in the Bible, they found the evidence. They point towards the specific Jesus ministry. Sangatala ningay sarota metukuno Jisu, do banggagarra na ibolongore do nanu mamanto rawata kinanambula, na ibolongore tukuniao. Rotongay raida na kena matata makabinaka. Rotongay raida ni rato sangan ni mista kapakanduen do na isama, do na connection. May na bea lati makawa, kinebal bea lati bu. Sama saratunga makabinak. Sangan nindu na tikini bola tambah na bea lati makawa, me sangan ni sama mai, ena ituku-tuku kay Jisu Kristo, ena bea lati bu. Tongay raida kina hindi na nakay tuku na koya, nangauna ena lako may kina na alatamu. When the Spirit of truth comes, tuku na koya, sangan ni tuku na koya, when the Spirit of truth has come, he will guide you into all truth. Nina lako may bigyan mo daw na yalotamu, na buni kantina, koengo na tumbirike mo daw, na bika keve nga hindi na. Babikanta na isungolo tu yung dainday, sa kambi mi menda lako tiko na nona beliutaki, na yalotamu ni kalo. Yan na bola-bola tinggo ko Sakaraya, katukuna tinggo ko na bola Sakaraya was ediwa, na tikina talanga ediwa, watinggo na kena rongo bawa itu, mo reki baka lebu, na ngone leo ni Sayoni, mo kai-kaila na ngone leo ni Jerusalem raida, na lako mai veiko na nomutui. Yalon dodonu, asaya na be bakambulai, kaya, saya lo malua, kasa bontolako ena yasa iyo na lubini yasa. Sa tuna mai ka o Sakaraya na kaya na yado ena singa ni duru bakatui. Tigina idio na kena wabalangi, rejoice greatly, O daughter of Zion, shout, O daughter of Jerusalem, behold, your king is coming to you. He is just and having salvation, lowly and riding on a donkey, a colt, fall of donkey. Nana bola tiko Sakarayango kay ruanaka, etuko na kinako na ituko te Jisu matai, ento na tui e baka malu matai. Humble King of peace and salvation. Kani karua, etuko na kinako Jesus will come as a victorious rule over the world. Nangaw na sana lisumay kinabakarua. E bimbi tingo ni ko auto toka binawale usar talang kasi na Central Eastern. Ano ya alo to talk ni maleta na Zion, the Zion's coming king. Nanana lako mo ko may durubatu ikorton drama takatiko nangone. Na vole luke vole totalanga na boni kosipeli anan matai ni nona lako mai. Lako mo koya karton mai tui osana kita ke Sarah wana lubi te vita. Nai karua ni nona lako mai na mai lako talanga mai nona ni lako baka tui ya sa lako mai ni sa mai control takapangandua na bura-bura. Na imbaleng-balengan nono bola-bola tinggo Sakaraya e boti ko e lima nandrau na mbaki, lima nontol na mbaki. Me mai sudo Jisu. Sa reida roti ko mo koya ni na bondo na dona luviniasa. Na kai bondo kino ko en dona luviniasa balate seberbando ni dona tamate bondok. Ko me kai kene matai. Ana no position as a king comes to be the first. Mematay. Kina non tambula. Nangaw na ralaki na sangay lakot ko retibukan na non sulu. Na tamba ni Oliver musuka mai. Na tamba ni palm leaves. Era buta. Era vakaturang atake Jisu kina.
Na non risulu sai kwa na non rambula na tamba ni olive na kau baka turanga be na Israeli. Erbia baka turanga te Jisu. Ianda da kurambui menda raida ni kwa ni satiki me lulunga mai nan rakingo. Na kana baka tui baka turanga te kitiko Jisu kina non tambula. Nangon ko sa dalako ba na sona bi berlo tu sa sayali kia nandraki ni waraka na lesu mai bagarua na Jisu. Sayali bondua. Na bule ni tamata na usauseti ko na singatamu ni nonda combine na ngau na mlako mai kino Jisu metigo mo biatama atau mai bi Jisu asengan indo na isungulutu. Sama teo Jisu sanga imbuli na isungulutu se sanga indur na be sungulutu se na vale ni lotu. Karena baka tokai kino ira na salako mai be Jisu the ecclesia. Ecclesia the called out ones. O sakadivita ni mai bura-bura kina nona loma ni mai nakalo. O sakadivita ni mai na baka vitalia mo mai waraka na lesu baka rua mai na Jisu. Ya na kama da kawatika na loma ni sungu-sungulutu. Sengeni olako mai mo mai rongo ibundaunga, selako mai mo mai meke, selako mai mo mai langasere, o lako mai mo mai waraka tiko na lesu baka rua mai na Jisu. Yang kai raida na non tambula ni kua na loma ni lotu. Nang tui-tui, pekamu ni natiko mai balangi. Australia, New Zealand, mai Amerika, mai England, kenta natiko ko kai witi. Sandona kanan tui-tui, na ibeta sarangai dake. Wai tal-talangasi, wai tal-tala, na nonra tui-tui. Ya na ibagarai taki, ni sianga ni rawara katiko, na nona lesu bagrua mo Jisu. Maleta na nona lesu mai tu na tiko na sametini kalima, bolo-bolo mando Malakai tu na koe, o they manda na yatende ya na singani nona lesu mai. Ana bakana nona buka wanga nanda usabo koula, bakana nona sobo nanda usabo isulu. Ni o kakasi tiko, tiko singani waraka tiko na lesu mai na Jisu. Ni o data tiko entu ana wekamu maleta nona tu da kikia, na kalau singani bia taronga, o they nga celebrate ni all nations, o they tal ngase, senga, koe tiko no koe, ena mai reidanga na sawasawani kalo. Ko sanga ni tau windu ka sasa nuki-nuki. Na singa na lang main. Ni tuko ni tingongo ka na nonda lesson ni chena nonda theme tingongo, the Zion's coming king. Zion's tuko ni tingo ya the good news. Zion the good news or the tuko ni tingo nombo bolo ke sayoni ni okoya e kauto mai weekend na bakaving. Rejoice, O daughter of Zion. O kasi ni bosti ka vir na ngone elewa. E bosti ka na sungu-sungolotu na ngone elewa. Na sungu-sungolotu na watina na lami. Na lubi ni kalo. Gai bosti ko rejoice, daughter of Zion. Zion goka ni sambasi kina the good news. The place of happiness. Tukun tiga bango kana same. But let them who take refuge in thee be glad. Let them sing for joy. Jerusalem, ya oiko. Nung matabu bale. Soko-soko to tikir, that's Jerusalem. Ngatu na tingin bangko na tingin ni boltamu. And namataka ni singanin that rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout, O daughter of Jerusalem. Behold, your king is coming to you. He is just and having salvation, lowly in riding on the donkey, a called fall of a donkey. Dan kay rey veti ko kina vida na kambimbi, menda na ngole ni kini ni kuwa. Don na boss tu kuneti ko polo bira kay Filipai ba na boss ngona rejoice, rejoice in the Lord always. Again I will say rejoice. Do reki nga na turanga usaka talen do reki. Loma ni baingo mo rikiti ko kina. Sianga ni o yalo dhati ko kina. Sianga ni o dhata tiko ito na tamata. Sianga ni o baka tumbu huwa tiko. Sianga ni o baka ndindriwa itiko. Ya ni o bia baka ya balata tiko na iloko-loko ni sungu-sungolotu. O bia tuko na tiko no muntonto no iko. Ni o sala ko may lamango, e sito no muntonto.
tiko ngana non tonto na kalau. Mo na taka tagi ko kina. Santo na ka na levu ni tuindui. Na lo manis. Bem matalo tu kede. Sawa katu na nona network au vina kati mo tu na biko. O sota na network ngori. Ona senga ni rau sota kina kei tisu e nandele ni ho. Ko e senga ni bai kauta endo na tamata e tu baka Vitalia. Na tu baka Vitalia e ani o loto tunga e o baka yado lo mamutu. Ko e ni lau tiko man ni gai oti rosa ulu na ambaki. Rosa ukabitu na ambaki. Na kalau sa visa taka na vime sa lako mena vea leti makon. Bale to sakaraya ko e wala rua na matai ni na lako mo tisu kene karua ni na lesu mai. Gato na tiko ko mo reki. Iko na ngone leo ni Sayoni. Daughter of Zion. Zion ya the city of God. Na Jerusalem iwo. Kono bono enda lako tu kene ngoka. Lulu ni kote sam tarin ko iko mbo reki tu. Se on besi tu na lutu. Dodo no mendana reki takatiko na klo na benga ona ke. Ai sa sarunga na marama rusa pa ni bina kawapo kitoka. Kenda sabaka tutun don elefanti melei. Untuk kini irna sarwanua. Makanya bora gitu. No musuh malu tu yani. Iyo. Na ibola tamu tu na mureki. Sing tu no kaya mama iboraki. Kau boraki tiga posota. Go sing nomor lo menimbai. Sing lo menimbai. Mama iboraki na karabi kalau. Reki takatiko na kalau mbeleta na singa ya. Au sarei daoti na singa ya. Tini ka dio a Dios sanga bulu. Na tini ka dio walu sanga bulu kabitu. Au a reita kene na rei votu. Nino na lesu baka rua mo yo tisu. Au a tu na loma nilo tu esele. Vidi baka tu na bivalo tu tagile levu. Angai au sanga ni tanra. Durusranga loma nuguru mo tu me lepononi. Mulai baka dengu na matakale lai nusuka menandra. Satan dola na loma langi. Au sa rei de tisu ni salako maena ho. Au ngai reidi rana saro lako da kamera sota ke tisu. Kona rekia au wakila ni retangi ni marau ni resakila resambula. Heu sangai duri tu au kila au na lako da ke balete ni duan antau ni bibalo tu taki. Au ngai sang ni lako da ke. Resang ni bakat tambandra. Au na no mentera lante kai dreti rento na pau melo malangi. Senga. E kau tira da ke nga. Nandra ke nimbula retiko kina na burro-burrongo. Era sotanga ya ni bakalo ni lako maina kalau relau da ketelang au irna bakalo. Resotanga ya. Itu na magnet ngo. Ni lako tiko maina kalau era lako da kena bakalo. Kotu na Paulo Timothy, wante o tiki waviti, ni sa yau lewu na lotu kena lo vina. No, wabalangi the godliness. Bakalo tiko na nombula. Na sindraro ara tubu da ka usanga ivondondo ya ugena numa me ulande beka me gen ritio no pa ugailande au lande au geseng ni lako daki au ngai lako yeli trongada na close ni vekila no mdon vi valota ke no mital talangasi sa valatanga na ndrakindonu ona lako yeli isa turang na talno go sarongo do te una talno takatinga karungan itu sesuatu nunggu ngata itu nak kuroi kata-kata sember niu ya do yeli itu rio itu na linga ruana kausin na rawat kina nambula tamata alo koa tamata tema kira rawa reno kambia kana tema kira rawa do saling unumbia o sa tema gigia se do talanaka senga na tema kira rawa ni ngau no bagarau kakasikina na alo tamu ni kalau no bosibiko kuwa bata na kalau me kina alo tamu kuwa the spirit of truth to guide you into all truth. Guys, sindraw bala tabiaka ni rautiko baka be tambani. O sabi na kate melasa nga no mital no sa lasu mandangayani. O kakase. Sabang to membulat tiko na lutu na ngoni sa sengan tina na wara kana lisumai ni lubi niklo. Yo tiusa boleh katiko ni lisumai. Ala boleh katiko ni lisumai. Gai raidi ranangalo tu yeli. Tangi na mosi. Era sengan ingalo tiko na waitui. Senandrano wai kata-kata. Ayame nimbuka.
Yame ni buka o na senga ni na mate. O mate mandanga galo tiku iloma ya. O rusa galo tiku iloma ya. O setani galo talo tiku iloma ya. Ana katukuna kino polo verna kai piri o ko encontro tono mentana pakana no vale bona kanta ronga. De dona singa ne ali tadi kina bekenda. Kasa tukuni ni na somi pakata tonu na ibala bala da kedengan temata. Kena talain rendre kedenga. Enta na bula rawa bai ko kenda. Abanta pakana wele takana bula libungo. How we tarugi ko na matakan da indai. Are you ready for this coming king? Warakati ko na nalakumai kono da vimu tiko ni kuwa. Zion's coming king. Do turun da mana worship team. Turun da mai to warolanga mandando na sere. Oh na be ngau na kede bitike ni bio na klo na thim goka na vita na bula sauti. Na longo saubakila. O Jesus sabo lekandina ni lesumai. Kilan da na lako ni kianan tau punau na italtala. Ona ve claim taka. Anto vapu vulia na dhamuni au kita kana taka mana na dhamuni. Katuna kaya. Aku tadi. Aku saya ni kilaiko. Iksando kita kana ibal balna. Kundi na numa. Nintu anak kaya na mate ni kalau na nunggu bunau. Siya na nunggu gasiliu. No. Gora na sulmanra. Sulmanra. We are marching to Zion worship team. Kau biar tu dake, kau biar andambe tu ngandambe. Nada wana ser kena ser bakabiti kena. No, na kena ngakani ser. No manda mai kike kabito kanito. Ana ser ni lako. No manda mai, na mai bito kani. Tambalaka serene. Kami tambah lagi na sereng abu anak kelo. Sekarang ini udah tukuna itu enda data. Sendu enda sekarang itali taki kuai. Enda tukuna tambah lagi serene. Kamara ube Yesus. Ono da mendang ontu sebenarnya laku wau tena stadi. Sebenarnya mendang ani be mama. Au bina kata me ubaka na numiko. Na kai kavivi au kina na kelo. Sekarang mau main kasih ni all nations. Meu kauti ko tani mayeli. Yang ana rai moto e bakareta kabi ona kelo melalo eli. Ya samo sindina. Na itaba tamata da sati ko nangonongoka. Sayali na rerbaga na kelo. Tiko mena korona no en antona bak mau. Sakau mentona mate sere buah bura-bura. Terumbi na punti lo mani balea. Okay, tabi manda. Do manda bikenda na ser ni lotu. Tu biri au choba na kelo. Debu iragana budia tamura taltu. Rak esindo e kote ne boli ser rakela kentu na gangana. Yana gumasu. You are the daughter of Zion. You are the daughter of Jerusalem. Rejoice. Nareki sangani kamo na bakavuna kwendo na vua ni alota nitigo na alota mo rin ngeo joy to rejoice. The fruit of the Holy Spirit, love, joy, peace kana be matagali ono da mo dirkina rombe dangana miniti lang na serang worship team. Nigo. Jesus.
Sayoni. We are marching to Zion. Lift up your hands. Abet makan lihat. Oh, it's a beautiful city. Hallelujah. We are on our way to Zion, that beautiful city, without sunshine or any kind of light. Dong anararama tigo ki anararama ngani lamini kalo. Na lamini kalo na bosa ni kalo. Igo mosati bu bakararama takarono mumbula. Anararama ni bosa ni kalo. Sangani rarama ni sokolotu. Sanararama ni singa siana bula. Nararama ni bosa ni kalo. Usip tim lang tan metaken wabiti. Tunggu ki sayoni. Mentagu. Naka. Tapi somutale na matakay tainday. Bakalunga tatagi ko na turang. Na prophesy ti kino Sakaria, amay fulfill ta kina singani ko. Na singani no na duru bagatui. Ko tui ngani ko mate ena bakarombuka. Ela ko din nga mo ko me may tui. Sa nga no na may bakantin din na tay ko ni tui. Sakaw listan non mula. Fulfill ta kino ngai reida na ai bolo tambu. Apolo tiko mai kina na rotona tise pelikede Johnny tinika rua tinika lima madi rosa ulgan dua roa kina bitu gali baka wili kai valea ne kroni sami ala tin ka non dua kina rua do birna biar lati makawa era bola mai do bela wai lima tini era tukuna kede mai na singa ena lako mai kina na tuingo. Kani ko dara na numatu kina na singa tambu ni na duru baka tui na turang o Jesu Kristo. Au kotikan tamandanga baka matay lalai baka laylay ena mosengo na rejoicing. Balata kahit ko rejoice greatly. Sa tukuna tiko bikan dara kenay bola tambu baka biti moreki baka lebu. Tuwa sa usutang mdana kaluya. So ena loma nindo na mada o isinga nindo na riki. Sa oso tunga na munga boka na beka ni burro burongo. Lain tabu tu bombo tu isinga ni omo derautu. Malata ni yaliti ko na riki. Na riki, the joy is an army. O ko indo na matai balu. Tukuna tiko nemaya, the joy of the Lord is our strength. Ni tiko iloma na joy e puka ngai tumba na kake de bia lako yani na loma oda na kenza na pei matagali mati tumba ke de ambrata dabo ntambe tu mai loma na joy ko tu na tiko paula ya
vir kai Filipai, ndau reki tiko nga, o sa katale, ndau reki. Lulu lubi koto sam kai mai koe, reki torti lingana, tiko nga. Sanga di reki nga pangan tua. Robi mbati ko rondo turang, usanto talo na tiga, roken turang, may namosi. Robi babisi ka, robi mga bisa, robi turang rorua. Donang nang kai, wasen ko yang kasih virau, sa ngalu tu ko yang mana. Agak mau kau kas, kasar ngau bina kategori, meu wasen ni mau ngalu tiko, kabang kau kongon, dina ni ngalu tu, nelo gue tu begitu. So nangau nung menyo ngalu, o santon, senga, na elomu ebe valu tu, e ali tiko kina na reki. Lako ngai asal ital no na be kasang na betian. Na lote na ngono ko sa vanto membulantina. Boleh kasat taratu makalem na kain tuntun metam. Tu na tingo na sametini kalima ya. O dia na dame ta no muli no kono libuno sayo ni kutal no ta tingo. Se tingo bando no mnival no val na klo. Gai ka ko ya ko sala ko bando donu kita kana val donu. Você dina mana bunia lona. Se ka kasa nemena se ta buta indone tuku me pakan ta nikina na wekana. Ya na lo isayo ni ya. Se ka kasa nemena se ta buta indone tuku me pakan ta nikina na wekana. Ratu wele tiku mena vale au sata ko seniko. Ko ten doni tuku bulangi bakat donda milioni. Sa sengani don me kauchiko. Doron doni tuku. Roda vitina rombo di balam bogi. Wadole ki otino ko tangania roda leo ya. Sing bermo ko tume sanandua. Lakatikan itu dari subeno, wana kau di bedu. Usah tadi sekali lagi. Sangka itu nak orang, waktu nampangi, android leh, waktu leh kotangan, simbar ramai kau, tentol mana kau ni benya, kau don roda tak kena bisinga. Ma abu lo mentah sawati, rapat tunggu, lo tahu di serenga, Iya warakan tidak tikon leh sumai necisu, ser, ya, satu nasi serenga sama tinggal di mo, dia nanti mereka nomor lupuno. Kau serang, kau salah kau bukan tuntun. Kita kan ibal-ibalan tuntun. Posetina mana punya lona. Sangat dikekasih dengan. Sangat ditemukan tuntun itu kutu me bakal tanda dikin dewekan. Ana ibadahan ya kutu bakal dikin dekam. Nak kekasih go. Usan tu bukan dia takkan rolok tinggal tahun nawa. Tadi gue rasa nama wingur. Kau remi kau mentan kalau kau ni. Reti kamu kau sih. Kau apa ni bawa pinggir tiga, ni bawa pinggir. Ya, sari kau tapi reti nasa untar cika. Yang bagi kira main tu nanti kir. Praise the Lord. Andro praise the Lord, apa nak kelu ni roka kasih tiku. Iyo, obvious tu kan, usah kait tiku. Gua nak kalimu sama gula nambagi. Nogula kau bate keicis. Usah reti main nabi tambah yang baki. O sa kira ang konto na ngau na ni lotu bakan tomong bula. Santa dono maka cikoko. Asya na tukun dialo. Asya na tukun dialo bibo lotu. Ngau na wa lotu bakin. Gay songo nga. Rata, tolong asya pan tukun dialo. Lako tu bago na sa kalo. Wastu na kalo. Provisai. Aya ligo. Bata na daw. Sa ati ko laman ni lotu na kain dono. Nakati ko laman ni lotu. Kasih itu ramai kena naik tamu. Kau memang sulit nak provisai. Kasih itu ramai semua. Antara tal no nindona turang lolo Amerika. Lakukan kau nona bali. Boleh kat sertongan nona bali ni tamat bulu tu tamat bulu. Amerika nak kalah baik kau. Bulu tu kan tamat bulu, bulu tu tamat lolo. Kaisana no mana turang lolo amber rokok antara singa tamu. Kimulut kita ngabe cisu kasih sudah nona lengan apa duin ini kalah. Dure no kana bolo tini tama tabulo bulan kain rejo kone bata. Terbitar no itu. Atau lo mungkin isu sampera. Usah menenu meninta lo tu tak itu ngaba Kristo. Musa lo tu ikau nak lakukan bolo tu ngosana talatana na bunau. Kau tawa reda. Ke bato biau durlo. Ya ni kena rata mata bulo bulo ratu lamungan. Nana kaya redi ko ngasana talan na elon rekia. Pata boleh masuk manda. Kesa lewani kilometer salo tu tengah ikan kalau nak batara, aman lakukan turang loloy. Oti bida na pula rusuh tak kena turang
turang lolong kini baka tahu, kami kone baka tahu. Wata masarung na kalau numas. Angke kilan tama tololo batang kona mas. Iya sarung wata. Tahu ke kana kalau. Aku mentang asan den retiwan no turen lo ben bolu tugur. Kira kundren. Saya lina kain tentu no miata tigo ilomangko. Tigo mungana sokalo wango. Salako na speaking engtang. Lako na kena baka teotaki. Tona kana ni memero. Sona ngau na isaka na ibunau. Lako tunga ya asar vivi mana olta. Rama itu ya sora dabu tu ya na matakalilai. Kima mai lotu tal nekam. Sera dabu tunga na kauko ni alo dabu ni kalau. Sasanga kene ya. Baleta. Sasanga tu ni baka. So sa baka tu na stroke. Stroke na liwan ni nomu ikini. Kini ti ko ya na osmain tu asing bakila tu yang donak. Ulang ngamen na singa tambu. May nomu na ibunau. Uli sungaya. E alitala na ibunau. Na kalau ikadibiyaw. Mukha ko na lako yeli. Reda ba binakan na nonton mula. Balata. Naburo-buro ko na biyo. Au tu na tiyo wali songo na noy. Sana turangan na tiyo kinabo. Ratu naturangan na tiyo kinabo. Melisa guru. Ko yang bulu na singa barumuka. Ya, dia naturangan tu kadi baking ko. Hah? Mai keli rendua. Alako. Ambil tu mana berora. Tona singan tak pernah lako kendar. Ia mana tahun tak ni asani bulu asanan dua. Kona ya asana tata musuki kena. Tantona kan kena musiti ya umbeleta. Awakila mainan rakia. Kenan raki ni Wilomani. Ostikon AG 1978. Kima mi lotu tu ya sengen bero sisi singo. Adana tikona Jordan Assembly. Tongana vale kau na hotel makau reo hotel mani Juliana Assemblies of God. Salah ko tu na baka binaka suasar tu na vale ko. Naliw ni baka binaka. Kima mga tu kintal ba ko kilo tu rona mas korto sana may singa toka. Ito lang nga may merto may luto nga isiru. No sorry, na Jordan Assembly. No to dia, pastor. Ay sige toka. Saya linggon nga ito na combine. Sawa kain dua na bulma kau itu. Melingunu tal ni sa sini itu na kita nawai. Saya ni biang gunu tu siya sangai ko ang motu ko. Ano sa to na combine? Yan nga na kami dan di via waraka na lesumay na tisu. Tulo ko man nga tuloy combine ika. Saya ni tu na no combine. Yang ono ko tulis sana combine nggak lakukan salah ko tuh yang boraki. Waktu na ke India, wala na ni mami terrain na mati bola tanah tikon RFL. Ya pasti asa golak. Kait pasti nongon India ya. Sarma. Apa tahu sih na RFL. Carawa. Ya sabor lagi ngai. Carawa sabor lagi ngai. Na combine carawa ya sabor lagi ngai. No lautu mena matangani kuwa, lautu mena boraki. Dono kondisi ninggal garabi kalau tu na tebi solomoni. Lubengu, wasa garana kalungo, garabi ko na lomay marotaka. Ni sabaka to bole na alo kita ngana kalo. Kala na no manil manda. Kano wasa garego na kuni ko ya. Kano biti ko kataw muntu. So sa seri kilato, wangari ko, si umbiti ko. Balata sa rambutu nga baka vitali na nombula. Ngono sa ragaw ya masukin ngo masuk. Dimana lo wil volta mena matakani ko siya. Kaya siya asa history. O may ibuno ikorbislo ko turmen na la sotia. Serto ko sulimbula sa 1988. 1987 Paulo tu tegro tong mele pononi. Main dona ni mamiti ni bibalo tekiviti ngo era tamando kanawai. Nang ngunumbi apa kan tombula. Dona mbagia dona kampani tu doko. Baka lu tekir. O ya den lo mani kampani ya sekarang itu lu tutu. Angkai masuk lo toko baka lu tekir dosar tim ni bibalo tek. O irango rasen kelai wortam. Nakangkai litareu kir bibalo tekir. Bata nakia angkai lokon toni tal ngoni Botulel nanronga. Na tal ngon toni tal tungun ngon.
Ngia koe bina katoka na waini ni baka bini turanga. Mena waini saranga koe aroke na matin. Ngia tuno koe na mbilo kede me mbilo lilimu. Yani ngai toda kana baka bini turanga lalo mai na bi location. Singina ramai bi baka bini turanga rekelero was down nike. Ayo ke bata o tiondor kamban ko 1987. O tinga na kuya. Na levo ni tamata na singa sala isot na wain. Tumangon to kentin na bi company ya. Reini lo mento na matangali justu kana tana vimto kan ile pononi. Matangali rokobat saranga na wain. O te kenga na kam na isonga ni kentin na undre mento na create vimto. Wasi na itana na choke ni wain. O talu-talan. Lain ni mo iradero na turang. Dia na sa meja. Ore ni sa toroko ya singkela ko ni sa senga ni ini sa vimto. Ko ya masu sarwa ka bebari ta tu ni sa sia tu bana kelo. Masu mandrai. Sampai di bago ke sa senga ni ini. Ko arimo ko bio. Pokok latak matangan. Sare da usakila irango ka sasanga na wara kana lisuma ne Jesu. Angela kono bi bakalotaki. La kono bi bakalotaki. Dona kampani to doko lesuke to moto be Jesu. Na mbakia na betelen to doko. Bitu nan roba tamata. Lesuke to be Jesu. Kato ngamai bitu seta kato timi ni balotaki. Stikon lotu eselea. Tango me bi balotaki sarangai korbislo. Ngai tuna wa ya tu tim tiga ni bolo tengo ko talam bone. Cingo ko monranga. Cingo se lidak dak. Ta dolo bena. Ngora kila ko talam bon roto na timia. Ngora tu serangan na puis mai batik ngo ko ba kitu bolo te ya. Darongon ni korupsi lo telangon to susu. Sembulo tigo ko ya se samati. Sembulo tigo abora kitong ngai. O te au sile wanda na wane ni kete i toto e mai lau. Den dama. Sile wa. I den. Nunga bolo tanga na lesen wilika. Na korone bolo bolo vitimo di wa serua. O ya tortoko entono e bolo tambule ilai. Kona bela tibo kalalai. Tono ko e vinto tale o solo. Solo. Kram tanu bolo tambule. Mo wiliki na lesen. No mo ko e. Na korone bolo vitimo di singiti kone bolo tambule ilai ya. Yang ana na lebu ni ali. Mena loma ni mbai di klu. Eu via tal nota ketiga na sana so na sini kila tu menang ada bitar tarabi di bolo tamu. Mati mari kalau kitson lakukan. Mera komen ni lakukan na Sunday school tu lain mai kena ngasi. Nomoi kena bela tibo. Tibo mati atau na bata kila. Iko angka bi mama moya da ni angko kabi daka maten kornida osama tibu kakai lomaya. Ya kami kisah lebih como tu kono mana via lati Macau. Waktu tiga bulan kan, bunuh ni sor tiga bulan mana lekut. Oke lah kita tiga siapa. Ya naik bari taki. Nindo na sai ni lesu mana Jesu. Nampak tempat tani loloma. Sampai tempat tanah nonton loloma ubana kalau. Ya kila kaya pakai dona leni online sing rotan bulat tau mundu. Sa fail na nunggu mission oya. Balatan na raibo tu kadibio kina na kalau melalo ele. Au sare dati ko na nonte lako. Au sabakila ni sosa sengatal ni lomo rua. Nono na lako ele. Sabaka iyo sarga. Tu na kabion to na pudingon ni reo. Ulo ko no sure ke tu na matanggali. Kito me barata pa matanggali reo. Puro basa katuto kito matanggali kin. Matanggali to kay me kena lutu ni kabitu mata. Tunggai kana kai nau kai como sabem na gari na kuka na mana na bonu mo sabem que da nau kai da botu kuna mat sa kana ka labi reto o sa kai la yeli rida ni batambu ngana kakana ya satu na ko eu bina kata kabiyo mo sala gel ko na kakana sala usudo batamai reto kai kana ka mo sa kakuni kania o sa kai la yeli. Eso sabe roro tu wa ele. Na nonta leso ningoka Zion's coming king. Kila nanga ono buno tike nago ko sa tu sar tu ngana mate dekato.
Sabangan kona next step. Sa tumay nandela ni o. E keles sumay ni ko. Alam sarti ko mantanan rakin ni nombula. Au siya ni kondem ta nombula suka ni o taloy kuntono yao. Au talay ngamay. Maleta na rosa nga bulu kavitu na ambaki na thime la tu ngamay na vela tipo. Na klosa ko tia. Usala istadi takatiko na lesuni ngo. Sangere de senga. Ngo sa lesuni no na waraka no na lesu mai bokar mulu pedikalo. Sakawe no ko vai tabe kina na stadium. Asa tiko kina na thime ngo. Au sakila na klosa kawai tiko kina no na lesu bokar romai. Kegai dua na tamata lotu ba Kristo, dalata na mula tamundu. Santo na tamani baka dala kali. Ikemani na barong tiko mai balai. Santo na kana kau ni lam. Salai baka dala tu na numuni biwa kani baka yalo. Ni santo i bala teke. Loka in Australia ndo na isuku lotia. Dua ngana vale tambarua. Rau lotu batanga. Dua ngana kene wase lotu teke dake. Dua ngana kene wase lotu tira. To suku lotu batsinga. Yang ona na sala ko na nonton tuin tonton. Oke, to toso bakare lai na kai tuku no chisu. Tuna Paula ni musutia na kanan daw ni same, but let them gonna who take refuge in you be glad. Let them sing for joy. Let them who take refuge in you. Kena malam balik. Oi ko singa ni nomu nui tiko na buro-burongo. O rabi dina tiko buana kalu. Koya na nomu kakevengan. Angale tuko na kino Paula ya berkai Filipai. Tuko na tiko bango kana ibolo tambu na ni tuko na tiko na Zion. Rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout, O daughter of Jerusalem. Behold, your king is coming to you. It's personal. Kaya lako tiko may viko. No nalako mai sa sakay ka na all nations at IG na bay matalo tutodok. Iyali, sa sakatalangay ka na cell group, sa sakatalangay ka na isungusungulotu, o kwa sa lako director na nga may viko. It's coming to you. You are the daughter of Zion, the daughter of Jerusalem. Kaloy lako tiko. Kaya namakan na nona lesumay, mundrona lako bata. Kina koroni mula tao mundo. Sagani nama koko e songa. Nama koko. Ko sa takawoti no na itabi. Saba kaya rategi ko roma iloma. Sangay wona no mundrama tiko iko. Yung nung kontar ngo to miso e tala no tu na posa dana. Vei wali da. Sala ko tunga baka Italia. The Zion King. Tuko na tiko bango kana uli gabikan na sontino bola tambo. The Christ, the King. We are to be ready for his return, for he is the Zion coming King. Vida na tingin ni bolo tambo na kono tio tiko ni sa nomutu isa lako tiko mai. Na aise awase viwa na tiki na e vitu ono wili kan na kana babalangi. There will be no end to the increase of his government or of peace. His government, his kingdom. No, na matenitu ni bakading. The government of peace. Tiga na bakading. Filipai, tu na tiko Paulo berkai Filipai. Yau kilana rabu na butu ni au biakana na mamau. Dati na binakati luwa iwale na bakai sulu. Na biasa ni mula kene ko sabak buli deo na kalau meu bakading tiko. So bakading ngan tau na tanga. So bakading indo tiko na job. Sa senga na daka. Girti me vendo na turanga na kana kena mosi biao me na kasi. Tala masule ki umanda. Lava. Au tu mate wa daka bina katuba mate ni tungai. Tu mate loka sarangan turung rua. Sa singa sarangan ro de tombale rawa. Kene kerua. Nangono ngau satu mate kina. Tambi jikito ni tuna. Ono nangone. Talo tu mo ko sa do talan kan no gululu. Baletanga ni sama yali.
na nona rawi lavo mai na tam turangango ta la hotel na ramchin ona na ngone biutu mai sala second marama va asenga ngani warra katiko na lesu mai na jisu endala indure na mateni tala vinaka seta butu niau sian raun rua mbula vinaka seta mati au nanto lo maniko au nanto marroi ko baka na ipakaroni kelo me na singa ena tau sikan daru kina na mati kaungo au sabo dan bosan dina sarkina wiko dona marama riri totoka ngai watine dona turbo ngai spaka sangat tiko na marama ngai kada mo tena stubu karsi kama na matana na ngone leo riri binan na ngone lisu bikin di balim bula santo tentu na imbul ni matana sambi mbiu telanga na turbo ya senga di turbo da senga ni warra katiko na nona lisu mai boka ruana lebih ni kalau dona ngone leo dakan ANZ sing dakan watina robo mau kai sake na ngone leo ya sambi mbiu telanga na turbo domo na ngau ko ya na ilavo yo na tava sarama tanto mona tu na bango kanan tau ni same mai loma langi ki bura-bura sing talindo untuk mona ki moninga gai bos tiko ko kina isuku-sukulo tu wikenda ni sala ko tiko mai na tui kai sayoni nangau na rakadi baka kina na tui mai Jerusalemi Hosanna to the son of David sana ki buana lube David balat se tuti ko se sama sartinga na no connection baka bura-bura ende karoni no na lesumai ko sa tui kai sayoni asa tu na ko rejoice daughter of Zion rejoice daughter of Jerusalem sakani balabu nambula leka-leka ke ruana tolu mentanga no meamba kina buru-buru go seleka-leka na balata na todo mundo e chico mai kia dona naturanga dava na kena nga buana tamata morowati buru-bura ngai obaka ya lia tunelo au sapa ko mamasu ya neva chisu tatobele menda kida tiko anda kidava ni sangana buni dame kauchikan taterma na lo manimba ini kalo ko na kurta na mata walo da ba mau tiko no au tu na tiko vira na dret satungo kai viti kamanto membulandondo sa sangani drugs sak na kabor ni mata wali oh sama kanto pula sakai ba lo bentar roda sama kai rawa tu ya kemudian na barro tu Australia na nek kemudian la tu New Zealand kalau e blessed kemudian ni la ko ikir sekan ni la ko ikir mo nilai numa mendo tala na kame besau numero to na vitinani tu viti sarto na vitaman la tala tunga ni to na ngauna ena sawa kina nambula ena buro brongo dona sotia do ballo mate grato na vitinani ngai ko ya pakaya tolo mana tunga mate ko ngai rawi labo tu to bosota to na vitinani nan rengo guys stroke na turangango guys stroke serangan nangaw na sa toro tikin na nona ilabo ni prob dan fan baka yang takawabu kerto sini kilatu na bitinan stroke ya stroke go serangan ni bosa raw atu sartu ngabon to ibal kangar tong kita kabtu na bitinan ni ratulo ko tay kwetu ngando na rumo to bila kay kana bitinan rangela ko tala suti merlay sama ki ko ya me ato bono na mati ato na bitinani to siya kasaranga di biya kawai waya nga takita ng provident fund nge ola ko may mga nunong mikitong kay may maruri ko ng stroke ya salah ko ikan na riben sito to may bayan lo manimbayin tamataloto lo man tamataloto taka binakabira sa taka talabikin mo to sor na vatiko nyo sa may loto ay normal ya batero kita rento biya loto diner na bakatafani tu nanti ko mango na ibang tamu ni kuwa na kahit ko nanti ko Isaiah there will be no end to the increase of his government of peace on the throne of David and over the kingdom to establish it and to uphold it
with justice and righteousness. From then on and forevermore, the zeal of the Lord of hosts will accomplish this. Au sakilati ko ni sa. Ito toka ni bunau taki na prosperity. Ito to, ngona na nataka na kilomita, bakalo taki mta butu ni utaki. Sinto ada ta na butu ni au. Ko nga tuku na ndone tal ni sa sule mai biko ndona turbo mai kandabu ndona I labo bai ta mera vida na ndola nga tuku na mai bango na turbo ya tal au via tuku na nga gorna sauni maruana. Taroka ni labo ke tuno kai. Thanga na maruana. Senganita na ilabo. Salah ko tingo na compromise na ngonongo. Na close ni kalau ni all nations. Ko na kalungan ni nono boss. Ni wano na tingo may lomalang cermayan. Cermayan dua tinigarua. A wano no batunga na nungu boss me una pakadora. I'm watching over my words to perform it. Kata na numa na all nations na mendaka ko ni bibalo tutaki. Tuna tingo na kalau biasa ya na tumbu tingo na nono maten. Binawali mo na bibalo taki na wasosiro kumdo na worship team, talaga si Central Eastern, kumdo na youth, binawali. Nasa sangat tingo ngomera, lakota ni mayeli na tamata. Libo na bunua, karena ngangandri tiko mai. Iya, dana taka tiko. Kenta talaga, mendangaraw ni kenta tiko. Ngana lesu mayo chisu, mendana kune keve, ena matan. Au kila ni sinto dono menambala, wana nungu takabuli ni kuwa. Patele butal cium bana ita bertono ita bikin na Sunday school. Gona na city na klo. The city of Zion. Ko tu na tinggo ka. Rejoice greatly, O daughter of Zion. Nanda baro takatiko na. Damay kadibikin na brothers and sisters. Namani wada no meambaki brada nga. Dane taltalan ejio susuvatan tabui. Ngai tukunial na lumen sa aloya tingo koresi. Sekali leo koresi ngo 1979. Dorang ngamo koresi. Tukunial lo ko sekali le sana go kila sibere bega dibuli. Ngai to porngo tungo ko na tukunial. Ngai tuno ko. Aungai sureti, bilang kata kami sureti nana mendonon rosere. Aungai sureti brada nana mendonon dan ni rosere. Melangakin na tem singa ilomongo na brada na sista. Kasi kira dapat ko sista. Singkilaw ko na sista on tinana. Aka kay sureti brada nana mendonon dan ni rosere. Antabi kadi bitiko na brothers and sisters. Sa break takin na beria keve, na vitambui na dabusoti, a break takin sa brothers and sisters. Da sa ko tiko, eno no loma ni bay na kalo. O sa ko tikat bondo non rita binongone, ken malmbale na yang bala wale lai na nanto study ni ko. Au sa tal na taktivika meninula kan poliso ko menakor. Betong kay bose ana bose ngani bulobo. Kasa tuta kana masu-masu ya na biya kami. Mikir na lali. Wala rambo si wa koresi katamu ya na singa munitia. Ulau sertungan ni mulukan na koro. Abi tu na kalau hangir na lali. Abang ameng gobi o watawa. Kira-kira nga kasiliw. Do mentangan na masu. Na leo kita na turang na maramar tu wala so. Ka nang lali ni tapa. Na masu-masu ni matabu bali. Kami sarangan tuntun mo nililiw ta na masu-masu ni matabu bali ni ditunggu. Ni kanino men duang na masu tos tal no ningun yang ko na. Toso va tikitin tano. Do man na seri. Viewu na seri ni sa balaw to menon rungun yang ko na sa wib to ko na to mo. Au sintu to anto na kawa tu maikin na. Anta via lang seri tu ngani sa la ko tu ida kana. Ako na to tena seri ko tu bola kan to ni buna umbalap. Wala ni ruan na yaua. O ya usang tani bangkaran tini bola tamu saru tu keda ngaiki. O namura tu no hira tumba i vale.
Kaya ni ko ning kay rei na laban na yang anilal yun ingirya. Rating na ngone rakana rasale mode keda to na rongo ibu na utu de kwa. Dum to mo nile da kawana lotu vale ni tigai ke mo ngai biala sta kana kelo. Ni bola tambu itu kuna kelo ni sirro ni bakal liai. Kangai kamura kana tamata. Poli ronda woni bunau ya. Usa sing bia bunau se bia bunau tunga. Mau ba revira lai duri tumai tumba parai tumai na nom ni saoti. Vita talet kini bola tambu laka ni bunau. Sor dan rombeng sing ron ni saramatin an rosarangan li ni rongai bunau. Songone ai batu ya na nonom bula. So weekenda and the sada kabatunga merawa. Na nonton bula ni masu-masu na matakalelai. O tisu sawo le katiko ni lesumai. Koya bangaranga the first love. Matai ni wasani klo and I sungo to my FSO and I vola ni bakatakila gona yote ni vola and I via lati vo se yote ni vola and I vola tambu. Ngai vola kino koya virtona sungo lin lotu my FSO. Watingo na kai tukuna na I vola tambu. Na batakilawa se rua na tikina en dua mo vola bua na italtala ni soko-sokolin lotu mai FSO sa tukuna na vekaungo ko koe sa taura na kalo evitu e na lingana I matau o koe sa lako boli e na malio ni tutu ni dina koula evitu asa kila na nomu I vala ke na nomu oda ke na nomu wosota ni ko sa senga ni talinga ni wosotira era sa da o sa wakatobolei ira talinga era saka era sa apostolo era sa sengai ia ko sa kileira ni rasa daula sunga tikina itolungo ia ko sa lama binaka nga ka posota tiko kaoda ena buku ni adangu ka senga ni nguda tikine ba ko ngai screen tagiriki na mai efeso na kalo tuguna bango e ka songa na ka ko sa dakina ena buku ni ko sa biuta na loloma katube ko elio. Can I have this against you because you have left your first love. Eu que lá não matei ni loloma. Au sabia bagayang takatungan nung kilabo. Meu lago kina vono ai tuku ni kina nei tuku tuke Jesu. Au sabia tunga na pakasongo ni bata. Au sabia na katatunga mo bewa si. Sama kau tata na mode. Eu sabia na katatunga na wili bola tambu na masu. Ya na matai ni loloma. Na matai ni ka claim taki ni sengoloti evitu mai esia leilai, esia maina, pero toma efeso ni sayali na matai ni loloma. Au ni takatiko ni na buka ikanta na kalo na indai, mena lesu tale mai na matai ni nonta loloma kiwa na kalo. Lesu maya merani binaka na nonta bula ni bioka ni watika na turang. The Zion coming in king. Tu sarto ngana mata negato matuno kan into reda na ivalu ko tunti wike mani mana stadium me bolu buluti na rongo ni valu na viakana na ndausinga baka lebu teke ni valu balada veise ni lotu aya to teke vitingo veise na vi mata lotu ala ko tun vise danga vale lento ka to tala susungu lotu wo tosuto ke kava tamata ena rusanga Pikento ele satin bada na iwas na susung lu tukar lait ara tabu lako ni pikento eu sang bon teni wo sang brete ka baklu tu na kango de lako e baklu ngai kuni ni bedun rubi batake na kalo au sama sulaki ratunga wangangele to sodala sana ngai nona ke ka baklu ena tos ke ka tamata ena rusanga yanda waraka kediti kon lisumai ni lubi ni kalo kuni donan renre lai o lako druma o sabi na kata mo kaku ni lutu. Na kata nga mutu nga may bala siya nga ona baka loloma. Kaku ni mbito na baka sungko ni bata may baka na ibala-bala ni tamateso. Baka usiwi sa toso po ala katiko may na singa. Tuna tiko na tsere may rosa ulo kato lima. Behold the day are coming. The days are coming. Declares the Lord. When I shall raise up for David a righteousness branch. And he will reign as a king
Ana tu ni chisu tu. Au sava ba masu tu bikem ni kita na borong tu mai. Be sai viti be sai ura. Pa mi bikem do mai balangi. Ne mendengar ni tawase. Sing ni tawase mbaleta ni nindo tele na kau tatanga indo na kali lai. So na ngau nda saka tinga di kila nindo mbulikan tanan renre. Nonta lako pateke na kalo mbulikan da nan renre. Nanda tamata kau-kaua, nonta viokani pateke na kalo. Singa nindo nganan renre lilai, o sa lako. Untuk talo na takatinga nindo na turangan India, kito asoti e bata, o sarmanga ako sa tuno tia. Kito lako na matin lako isay ni ay, kay ngau na ya, o tia tulo na bulan tong kay yada ni naibola. Kay yada ni naibola ni sarma. Kimami tren na matalala na tusiti. Kimsa tukia de bata lutu tu na ude de bata. Kimsa lante lente tu ni membia kata-kata ni waru na didi na tereni. Kay wara kitu nga indo sarma. Laka nito isese amredo gani smile to kaya wilu tinga ni boli watina kan to itama na vitina ni. Sarma kiran to na mena tereni ko. Iya sa to dolar sawar ki ko tu mena dorbo. Saraliliwa. Ndreda ki sartunga na sotini modo sarma me lubata na isulini modo. Ngai rambo ta kanto nintu muy serena ni to siam. Dia bunga ni pode atro ambese ami. Ke ombiuta na vika ke de kuni ombiuta na kalu. Malato koenga ena rau kina na bolota mo. Tu na tinga ni bolota mo na tsoni tin ka baono. Ni sangatale ni dona yala. Na taka batin ka rua. Sing dona yala sulu milo malang na rugi burubura. Pero tinga tamata no mula. Tsoni tin ka baono. E un anasa. E un andina, e un mula. Sangat itu ana toro bitamangu ena buku mo dondonga. Non radim tinga nangone Zion's coming king. Salah ka tinga na tingo. Nangau na e duru ka tuiki no chisu mai Jerusalemi. O ko e duru ko en mata in natuidaki. East gate. Nangau na ngai duru kina asa so na mata go. Ena kai me na tandola tala na mata go ena singa ni nona lesu wa romai. Nona lako i Jerusalem ira kada na tiu na kenre bulu mai bulu tonga na mata go. Malata kilaira ni na singa na rongo kina na tabui na tuta ke liu ira na mate ni ratu mate ke Jesu. Ia ni ulako tinga mai Jerusalem na vida mata na mbaki sauti sa tinga bu kama na mata go. Kila sa vole kana nona lesu mo Jesu. Kota lino baka welewele, kota ngani baka tataro. Kuna sar-sar, mata sinton ka na saram rao. Kuna baka tataro, na siso rano baka tataro. Kanga taka bango, lako mai na nona loma ni bai nakalo. Kyo kilati ko ni ondo baka yato loma mutu, sakya na ngono mana baka tegi ko na loma ni bai nakalo. Gosing lako ni tol-tol nga sa centralism. Sing lako talangan ni ratang batama. Ngono nona ilako nakalo. Marau takana nontang karabi kalau. O kilati ko ni nandona kali wena takawa na kalau kina numbula. Ana bakalo ngata taki ko babenaka. Nangau nanga osa baka tundut. Nangau ne taki tiki na tsosafati ni karoni bingau na. Tuna bango kay tulna kau ko kima misang ni kilana tami kima mitakawa. Sanga bikima mina kau ko me kima baluta kina na matay balungo. Matay kima misawano na tonga bikimu. We don't know what to do. We have no might to fight these great multitudes. Our eyes upon you. Kay kabango na kalau. The battle is not yours, but God's. Just position yourself. Ni barau dava na lesson ningo ni kuwa. Position tagi kung doon na loma ni bayi ni kalau. Marro na numbula. Kesa tamagi ko na tamatada mo besenga. Tamatada ya sing nindo na tamatan robi nganin na tiya boronga. Kwen doon na tamatada. Sing doon na tamatada tiya boronga. Tamagi mo besenga. Na tamagi ka sa sing ni biya may lotu. Sa sengan dia via cell group, sa sengan dia via kawatal itu nak kaya bakalo, awati ko boleh serua, eu yang bagi dia, keroti macam dia, nombor kau dia, ngoni salang kau ka, dia nembak eu laku mana mata kau lisu nak kapi, dia nembak, mai tak tak kata isu. Dona ngau nak kita ngai, tu tak tu nama balik ni bimatin tu tulu, tanah bulu bu, ngai tu rarau balik lain amur masanga, tu nak kubuna. Patan rato lusi, tunggu besi dilang ser nasi katam. Ilakan dimang gue lu tu sa lalat tu nama tamu-tamu matser. Ya ratu gai lu menbolu tu ada linu matser, sangan tu beli ni ser. Sama suara kalau isturang mau bunuh mentangan kapi.
kavi angge lako mene bakatao. Tuno ko bio sesi lako mai ko mai bunau karena ni anton. Anga salala tungan intam tam ni ser. Abang ko bir ni review main amat ser kala ni intam ke tulo mongo. No menim besu tunggo te ko ngai tante abong. Arlanga ser tulo. Sentimo di rotono ka India, rotono IG. Untono na mat serviter langa serti ko banakelo nangonon to bestu kinong. Mai lomba langi, homba baka homba. Era serta ka tunakelo, mai lomba langi. Kena malambal saya sarangan ra bonum to mat ser ngona kelo. Singa tamutara wa sini tala na intam ni seri. Watu ya na non tambula. Ni via ba davara te kona lesoni ngone ka vetendai. Na korongo ko sayoni. Ma Israeli tikon dina o sayoni na lomo ni koro Jerusalem. Na korongo kara imbulutiki no tevita. Na ulu ni bonongo. Tiko ika ruan na nona crown. Ngoen tonga na tuya na buruburu ruan na nona crown. Crown ni tui ceuta kena crown ni tui Israeli. Na crown ni ari na lako lendara. Tunga na ndele kene mulumbulu. Ta soa na ngoni ibiti dara tamba ya konga nyokote mai. Ngona koro sayoni. Uli ni bono aya. Yo sayoni ko tukuni tingoka na koro ni mbula tau mundo. Saka ni tiko ika na crown ni tevita. Tiko saranga ika endo na nomu crown. Just special for you. Wekema ni nantau ni viva lote ka volati ko taniala. Ni dota ni nonra crown ni na leni lotu ra bakambulai. Dota ni nonra crown nantau ni viva kalotaki. Yau na kau senga ni sorotu kina na viva kalotaki. Mbala tau kila ni dota ni nanongu crown ni barota katiko na kalo. Dota ni talanga na kalo e huku taka kina na turanga. Baleta wirangoka karabaka marau taki lo malangitiko. Ni rabaka lesu ya nealo melesu wara kalo. Roti na crown itikia. Crown ngani o sa tamata wamulai kaya na crown non na tamata era baka lesu na wala tiko taniala. Min duota ni na crown non na tau ni bibalo tutaki. Kaya malambala sa bimbi di na wana kalo the city of Zion. Non na biatuko na biko ko wala ngani o baka barau taki ko malako may sayoni. Doon na ka-special o barota na tinggo biko. Sa ganito doon na ka seruang ko kaya doon na tuy serua. Kaya na kaya sa ganito tuy. Na Commonwealth doon nga ito'y doon buwan na Crown King Charles. Ya may lomalangin o lada ni sayoni doon na crown special tinggo biko. Kaya na malambale velu taka na kalo na nomu maroi ko mo yado kina Korea. Doon mo kakasi ko besi. Doon mo talo taka na vani doon tamata ko besi. Sa doon me sa odo tunengo mo sa senyo velot geolak. Kaya special kinuha na kalo na nombula. Ngay crown e sanga ni bulia na tamata doon na crown e baka raw taka na kalo. O dia data na Korea. Yan na Korea e nonra o ira tamata baka bulay. Lako tiko may natui kay sayo ni ngoka. Onra may sota na o ni lomalay. Question nila ko may membaleta. Indua tala na ibakay tutu baka lotu. Balete nga na tamata baka bulay. Oh, nangaw na o tiya vana ambaki. Au sangay rey na korni mula tong mundo. Nanguno sa rey liyo tikina. Usangay taka-taka na nungkong mula. Usa marreser nga na sabasabadikal. O tiya vana ambaki. Au sangay rey na korni mula tong mundo. Matay na mata-mata e rua. Rambay lebu ko e rambay lilay. Rambay lebu tunibango ka. Lelebra sa rambay lilay. Lelebra baka tobole mera duruma. Era sa senruata. Tu sa baka tobole chiko. Yan mata-mata rambay lebu senyo baka tobole a. O sa langan no duru kaya lako yel na mata-mata. Au sa duru tubango kay reda na tamata ni resalay ni do na tamata baka itamera. Sangole kina mata-mata rambay leila. Noso. Saya ngay rauti ko baka bina kay duru. Dona kay kauti rekiana non ray bala-bala. Yo ira na dura na mata-mata ni koro rambay lebu. Ni rangay duru nga sa urungo na domo ni kaila. Na kaila ya awasa redoti na tinikadi o walu sa kabul kabitu. Ni rasala ko kinan ranom bukwaka. Na mata-mata ni koro. O senga bukan doon indo
Watoto watatarawa nantuana ka. Waka untuk ka ngavireso. Waka ni kata-kata tunan raki loma isuba. Go durian nantuana sliding door nimbangi. Ngai tantola bango kanambangi ya. Ngai wakela ni tariku main tuanan raki bata-bata. Satali tak serangan itu. Kau enggak kumbu beberapa tanta. Nangau no sa durkina. Ena loma ni koro cirselebimu. Koro kosen. Donan raki totoka. Au wakila ikia. Senga ni wakila roi burura. Aunque ruoda ni sakada mote mai. Nandomo ni siri. Sanda sekatali ni vien biuta no maya. Sarote me tuku no pita. Me ulako televidi. Satu bike mo ni na bosa ni mula tau mundo. Kaya naman taka indai. Ito ranga. Ento na sekondi. No mutakoso. Ngayon mata-mata ni korong bailewu. Kaya na mata-mata ni korong gingo. Ito talaga ento na sekondi. Ngosabakan ng takuieli. Mona lako kina mata-mata rambay lelai kina korongo ko sayoni na tu isala ko tingmai Zion's coming king rona sa te kay Jisu ena veioni lo malai oh dona karai rei vinaka ni sa tombale tu anandele ni o wate kena lubini kalo na ubaita bitingo niko I can sense within my spirit that God loves this message because this is the message of the second coming. Jisu na listal mai. Sana biutu mai na vale, biutu mai ni lavo, vida na dola tigo na bank, asa nang kay bayang ataki. Loma ni Korea sa second yang kinan dona kay tuyo na buro-buro ko. Dona koro totoka. Tuyo na tigo bangon tanan tau ni sere turangan yo ngau. Koro totoka watan ra sember ni urei tamanta. O ambeta na kena bei salatu. Ngetu no koya na irei ni Korea. Mata mamaro na lewena na isero ni kaluiti ko ikia koro ni mula tau mundo. Nonta thim tigo na singata mo ningo ningo. Zion's coming king. O Jisu mendanga isa ni kila na singa na lesu mekin. Kono tuingo. Kila dondo ang anakal. Yo Jisu ngetu ko na ngavi kirton tisepeli. O sana tuko na rangavi kimundo na sign. Na ibalu na daka. E musu-musu ki merah bakawati, ala utiu nangononggo. Bakali hutang ini bala-bala da, bata-batani loloma. Ana sa ini ketiga, bata-batani loloma, tapi kita nantang mata lotu. Do tar tu ngana sa ini ki ananda usinga, na do tu ngana usinga na nonto bunua. Tu no kanto sarai da na bikango, au satu na mata nekato. Wotu tu ngani taru betarong bikango. Keles mai ni ko Jisu. Are you ready? Na ve mataka tau do liun do kay polang na va au kay hutsi na ro sabian tabi tu na mate ni kalo ni usayan rabo mula raw ento na mataka sabab di bina katunga pa na turanga kana singa dai sing do no minda tu mayeli singa tangan dam tu mayeli kemno kan o sa tani mantang asing do tunan dam mai kya so ni tinga va usala ko baru tang don tinam mun don lis talmai kauchki mun do biao mun do tiko na uno usatiken tu de ka patike na mataka ni singa dai Barulang weekend en dona seri. Natawa kina na nonda sokalo ni kuwa. Sana sangat tali ni una-una. Lang matangay dona seri. Ni meron tini weekend na luto. Yaw enong ko na message. Matakan ni ko ang dami tiko miu. Wawaraw tiko nung kulak kumay. Aw sa dono bosa tuko na nandaw ni sami chopo mo nindi kewiyaw. Mo ni kileyaw. Kyo kilan ni dono nanuman lumango ni sayaw tiko. Itumbiriyaw kinangaw ni sala ni mula tao mundo. Sido bikin tatama tatau doko. Yan nakalaw sa waraw takaturo na nanda bosa. Kau kila ni ang Andrea membawa kabuya talena nomumbula lakata ke bailio oya nunggu mantanga na lesu ningo kau kila na noa o biar rota ka balele le una kaitaka ana korro pakadal kata kikina na ilungu nada banga ondur tukina taga mai Jisu anda tama-tama lumalumu kebe Taronga ngabi ko bata wana mata ini no muloloma.
Worship team langa bikian na siya. Sekatali nito na indron-ro binaka kita binakatan ng bulat ng mundo. Naloloman doon nga ni Klo. Bakarorong wa. Naloloman ni Klo sama yung Mateo to ko ay mendarumbula. Sana sekatali nila ko may mga ruay mura-mura. Nay karuan nino na lesumay. Sana lang nga may nabiyo ni Lomalay. Iko nga buwan ng close, at ikaw itumba. Kung kami nakatakan ng mumula ba kaya lo, ba't ikay naturangan? Kabarong at ikaw may balay. Sana sa ibindi dawa. Sa may malumot doon ang bulan ni Murid Jisu. Sa nga ni Bera. Teti ko na ideng. Tumerikan na kinabay mutu ni. It is well. Mami nawara katiko na singa ni nomu ni lesumai. Mami kelani sambole hindi na tiko na nema mimbula. Nakaya to na buru-buronggo. Kaya mami sa ating utala no ataka so na itala no sing doon megi mami tala no ataka. Mami sa lalabi wakani. Mami sa kanibuni tagi kay mami. Mami baka iyo. Nigi mami tama-tama lumulu. Misa kania dawrao na kau ni roko wiki na naklo. Iyo nikila na boto ni alui ki mami. Ki mami ngandre wiki muni. Makai kanan tau ni same makasa tangi dati ko na wain rono na mekila. Sa wakakina na alui ki mami. Mami tangi wiki muni. Ki mami sanga ni tali tagi eli anak kaka mami tingi tagi ki muni kina. Ki mami ngandre ba nang bola tau mundo. Lemutina nandre lako drume no mata ko bale. Bulan ni biokani, buno ni takdaka. Yung ni sapo sa wiki mamenda inday. Ni dona tui sa ala ko tikumay. Na tui nga kay sa iyo ni. Na tui ay sa kanya lani raw na nomo ni mati nito. Ni kay marroy na eloy kimami na nomo ni lomo ni mbay na klo. May kimami mbula takatiko ng bulaw ni wara kitiko kina na turanga. May kimami loma ni kiyamo ni bakalevo kalaylay na ni mami loma ni burabura. May kimami dua bati kay paula may kimami okat na mbenu. Hindi ni manuman nakakita nga amin ni mami nga na Kristo. Di ba kalunga tatakan ng rambula? Meron diyon ni noman ni ba kalunga tataki. Ni maruira. Na naloman ni bay ni noman ni sabsaba. Na buno ni dobi ba kurumbuy takikina na kalu. Pinakapagalim sa rin na parang kami na besay burabura. Besay biti. Santi na turanga. Ni may bakalulung katakan na ni mami biyokani. Ilebo na ka. Na ilavo. Na dakdaka. Na itutu. Baka panua. Baka lotu. Baka mati nito. Ni ko kima mikila. Abai kakek ngoi na biutu mai. Kima mena lesia ni beki mani. Bakal ngota takati ko na nema mimbula meki mendeon deon ni bakal ngota taki. Turangan alo tamu ni liuti kima mena loma ni bai, nomu ni binaka, nomu ni sabsava. Merani rongon na kami. Meki mami reida na veki mami. Ni bola itu na bola nomu ni mbula na lami. Meki mami maruta kana kor ni mbula tau mundu. Sena korro sayoni. Ni sabu kana no meki mami kina ni ko. Mami masuk na baka binaka. Na damu ni Yesu Kristo na baka bulan dinan daw loma. Dodoma. Amen. Dami sumutali. Talagang gonda la iwili bola tapo baka liw. Yani karua na masu baka liw. Kaya nakatulu na marro ito kana na nasaw sa bana. Kalau na daba e biata kaba na tiboro. Kaya na tonga na loma ni bay na kalo. Binawali uti ko menta na lakot ko na bibaka lutaki. Yo kilani ondo
Wakawale takatuna biwalote kila lago ikia. Tu ikia na nona biwakalunga tataki na kalung. Sabi na kabaro mentana soli. Marontona sere mula-mula. Nomi katini kunungula davo sa wata uli takati kumay namada saoti. Katini indolawa na loma langi botana na tanga didila. Una utan nanda ubakadada. Kani karua. Binakawali mo na keke. Oto sa sarmeda garantini. Yo, tuda kana kani solira kuniwala katamay na keke ende tu seuta na keke. Waro tigo mentana soli. Toro mena wanga ni bola, tawana kina nomi katini asanga ni nomu soli. Dan tentu ngame soli wana kalo. Yani karua offerings. Uno ya kwento kay multiply. Pinakata na multiplication, the Bible says that God will give you the same measure that you give. Ne baronga barotaka, sanga di kani bi baka borra kitaki. Ya na kanialo iyo, na kanga Australia, ya na Australia stali bikon. Tuwa na maso, ni baka nrau baka undolo baka miliyon itaklisu. Sora ni kau sati baki ang dainday. Botana na tanga ididila, birna suli katini, unau na tau baka dadanin tolawa na lomalay. Birna soli na nonraya, singana, sana offerings turanga ni bakalungat takanan rambula ni kuasa na songoti kina na katumba ni rawun rawua songoti talangaki na turanga na katumba ni tau bakadada ni mamisana reita na kali uni na takawa na kalau ni bakalungat tatakira bakatotolo turanga merain deo ni bi bakalungat tataki kalungat na non rakawa Buli le adoba na batang inti buli dedere wakroi daka benak. Merana tukuna indina. Tapi sorni kawareti bakan kasi. Na wali besar meni rongata ne masu ne damu ni Yesus Kristo. Na iba kambulan dinan tau lolo mantuan tuanga. Amen. Dalam saramen tamai soli. Akan tuloy-tuloy na worship team.
dona kantina na sulika. Kantina. Yang mana nantau sulika tiini binaka baka livro. Tuno kaya baka tobole o mantang dona reita. Na usaha kasi tiko na matintungo. Tuna Minister of Finance, Minister of Health, Minister of Education. Kalau manibay di kalau the Minister of Health and Healing Ministry. Minister of Finance kasarang kasaot singko. Libungan ni kausulia and sulia ustali bikyanda. Abakalungat takyanda na kalo. Yan naman takanda inday. Nila ko may liyo na ngon. Talakaya ta kabir na ngon eh. Nila ko may sabaro tin na luto. Ni may baro musukan na naman ni keke. Kunin tu nito sa nga may san keke. Nimbita kaya muri na lingamuni kaya muri. At siko na iselis yan. Daur mai. Doon na sa worship team. Sa ating na iseli, Randini. Latang may talaga si Rua. Diba tikitik mo wala kanilang. Ay, taso. Salay bang o. Ya, ay. Tingnan ko nang gawa siya na loli eh. Oh, nakiki. Waromusu, Rua tol. Awa, suka kedani. Kundo terando loli. Alright. Ya sasira na suka ngona loli satu ngona. Dona non tamasu. Mo kede turangan ni bakal ngota kanon rembulan isul. Ni kuar mai meke taki kemeni, bala tarleo ni nomni maten tu. Bakal ngota tanganon rebe mataka. Mer kalungata sekani do bi rango turanga. Ana sekani bakal ngota taki. Ni roko bikin na kalo. Masu na damni cisu ni ambulan tontonga. Taurangain dua. Wow, hey. Ya rata. Non rontonto non ngone. Avena resisio tana keki. Tu da kamati kada no mataka tindai waroti ne bekanda na lotu. Same rosa kabul kapitu. Tikina indua kina tikina ba. Avango na tamata di kalogo tevita. Araramani no gumbulo ko choba o demi una rerbaka. Na kau ni nung kumbulo choba mino tangga ana buki dei. Kar satu bu iwalu matangu na mata iwalu lebunga na singin tangga serer. Kaya bagai dur ni iwalu tentu na mena bakakina. Kaya biakan na lewengu irangar na tarambe kembali. Yo indunga na kausangan reba. Ungguring au na sangata tiko. Meu tiko ngana bali choba na besinga kaya ngan nung kumbula. Meu reda tiko na langi choba. Au baka tar tiko na lomana na bali iso. Nalangi-langi ni kalau sangan iba kabuli-buli tiko nan rolangi. Nalangi-langi ni kalau kau tebi mati. Kau mena baka mulai ko. Kau baka on ramun-rawa kau mena baka butu deu tikiko. Kata songa na katumba kau mena ntola bobiko. Ana kai raida roti vita.
Kati kita ko men tuanga na pono men lai tiko kin. Sangan inti kita ko na bale ni tui. Sangan inti kita ko na bale ni butu ni au. Tuno kay tuanga na kausangan reva. Ongoring au na sangata tiko. Ninda wara katiko. Na lesu mai ne chisu. Mentangan reva. Menta tiko nga ena nona loma ni bai na kelo. Langa bikante tona ser talanga si Central Eastern. Tine bikante na lotu. Ena mataka ni singa indai. Nilanga tiko na ser ngoka dang muta. Menta pole ka buana kelo mesa kako ya nyo toso pole ka buana kelo. Toso pole ka moko. Draw near to God and he will draw near to you. Momo na matam. Sa tiki bubo ni ko menta tiki bubo. Ena singa ni turu makatui. Nonta bola ni bakalesuya. Namatay ni nonta loloma ki buana kelo. Kaya manina tumay balang. Mesay pura-pura. Salia vikoya na baka binibinaka. Para mena dava tiko bi kia na songo ni na singa ni koa. Ka kuni o taura waka mamanda na kai bosa kina wana kalu kina na dambula. E bosa ndina tiko na kalu e na waka tau o tio tini ngau nango. Sa mbimbi ndina na itukutuku. Na itukutuku e lago na singa ni koa. Keba ka o keo singa ni rawata nambula. Yang dina ngakina na bosa ni kalu ni sai sau ni bala na mati. Sai soli walenga ni kalu bikia na mbula tau mundo. Endua nan dingin ona dingin kina na kabini singa ni kuwa. Na nomun dingin taka mo baga iyo taka. Na bosa ni kalu e lako tiko na kabini singa ni dai. Sanda reila mai nan duin ni beka sanda lako du rumah. Yang dapat bina-binakan ni senga ni ngule dhabi kenda. Nakalo na nana bosa tiko bi kenda na mataka ni singa ni dai. Na mutiko ike senga walenga ni mbaleta. Oira na soli mbaleta saranga na bukunda. E andun dua tau doko senga ni binakata nakalo mende rusa. Menda rawata tau doko na bula. Na bosa ni kalau eta koso tiko na kabini singa ni kuwa. Kakua ni o baka mama dataka. Baka maringeta baka binaka. Bunia baka binaka. Menonda rui kau les tali vale. Nindaru sayado ipale. Darungai maroya. Darungai zaka na bosa ni kalungo. Membula tiko lo mandaru. Kamendarum bula tiko mebaka. Na kakeda ngai bosa kina na kalu ene. Mataka ni siya ni dai. Gona mataka ni nona bei baka ratinga na kalu. Sanga ni bada la kana bosa ni kalu e lako bei kianda i seru na ka mataka ni siya ni kuwa. Daru kalu ngata ni rawa ni takoso na kalu. Ni mai barai tagatio na tamata ni kalu. Na nona bondoka mai endona yasa ngone. Dona kaya kauta mai biau. O koya me kakulindua. Marau lero kwendo doa kino nonda rumula. Ken dona ka mendaru ndau
Vinakata sendon dona kame no lago kin nondaru kau ko kakin na boss ni klo. O ko sa lo manira ba lebu na tamana. Lo mana ba lebu na tinana, lo manira na lubena leo, lubena tangani. Sa lei biau. Sa sani yang biau. E na lebu na kandar na lo mana ba lebu na buru ko. Vinakato ko men namban duo tingo ko. Kata tingo na boss ni klo ndo ba sangara tau manda na matini tu ni klo. Kina no na yalo do. Na kaya ngandreba tingo na klo men do ba sangre. O koe me liu. O koe me tiko idake. O koe me vedere. O koe me tale indundu akina no darubula. Na we kandaru. Koe vole ka dundu gorbeiko. Ia me tale idake tingo na klo. Na kai bia baka mbula taka ngame bi kindaru na kai mataka ni singa ndai. Me genuine na kalungo koe engandrebo koe na genuine. O koe engandrebo koe na kandina. Wala tani kati na bosa ni klo na nona baka bosa tiko baka toto bata na klo. Mai na madhiu na kena wase rosa kalima. Endo na kanga itu no koe ni sa lesu ni sa lako baka yawa. Na turanga kai lesu talamai nanga na sataronga kino koe na taledi koe gai bele subanga koe na kandina niko zakabo buona klo na dona ka me kandina niko samai baka sagara mai ngarama na klo garanga na kandina kai bango na kai tukuna na bosa ni klo asa kaya na nona turanga ebinaka atamata vinaka kandina kosa andina ngana kai bidanga indona kai baka sangarati ko koya nandina na serro na baka oti tingo nongo mendaru sabaka yalo kabaka indina taka nandaru ngara na kalo gonga na nandaru warra katiko na kalo sabole kandina ngani lesu mai na turanga ro dina ka serua na tako sotiko ni bosa ni kalo na mataka ni singa ndai taura matua, taura menom, maroe wa kaukaua, baka maringeti koya, mokoti koya wa kaukaua. Orongota katawa mundu, baleto koe nganguri, ena kautiko tiko koya, na pono ni nona bi baka rautaki na kalo. Waro menolanga telebi kenda, na baka bina kataka na kalo, ena bi kasa nonda i voto, na bi kaya vota bi kenda na kalo, ena mataka ni singa nendai, dahi enda baka bina kataki koe na serango ena mata ni berni ndona nda maso ena mata ni siga ni kuwa la beta tele mandanga na lingamu baka bina kataka mandanga na be kale bu kave vere mai ba bosa kina be kindaru ena mata bina ni siga ni kuwa iyo me sali tale buana kalo thank you na bale bu Jesus.
baka bina katati ko ito na yaba. Kaya soli may lumalangi, may rawak kina ng bula. Kimami baka bina katakaturang na yaba ay tiko maliway kay mami. Kimami baka bina katakaturang ni raw ng bula. Kimami sa raw tawa leusara na matakabina ni siga ni kuwa. Binawa leu na biba ka sinaiti. Binawa leu sara turang nom ni biba kau at italabe kimami. E na matakabina ni siga na inday. Kimami sala beta tiko na baka bina ka bay kemuni. Kasanga ni somirao na kena leu ni ka. O ni solebi kimami na matakabina ni siga ni kuwa. Kimami sa lesu tau zoko turanga. Kimami sa baka bota tau zoko. E na matakabina ni siga na inday. Engko indo na matakabina ka bay kimami turanga. Ni kabo talo ni mbuleki na naloi kimami. Kakima misala ko talo na ngoni salvo turanga. Sa senga tali kimami kayo leba talo talo na salamakawa. Kima misala reda na kabo may be kimani ni mami kalo. Binaka ba lebo turanga na be bande taki. Binaka ba lebo na be ba kau taki turanga. Na kabo sa takanga may be kimani. Binaka ba lebo sa turanga na nomuni tiko maloi kimami. E na mataka ni singa na indai. O ni sa baka saba ataka ni mami mbula. E na nomuni bosa. Kabisa utanga na ipangaraw ni mami mbula. E na nomuni bosa. Binaba lebo turanga na nomuni ipangarati kay mami. Kabakaw atagi kay mami tale. E na mataka bina ni singa na indai. Kaya mami sa lingoma kabaka iyo. E na nomuni bosa na mataka ni kuwa. Binaba lebo sa turanga na nomuni tamate. Baka ndewa taga tiyo na lamamuni na mataka ni singa na indai. Ningay baka lebo taga tiyo na ilumu na kawa. Ni baka lebo taga na buku. Ni baka lebo taga na yalo matua. Turanga ni kena tumbere tiyo na lupemuni. Mera lakaw baka nundonu. Be kemuni. E na baka tao tiyo tinga nungo. Me kakunin do rusa me kime me rawata todo na mbula. Binaka ba lebu sar turanga na mataka ni singa lendai. Na mataka ni takoso tigo kina ni singa ni kuwa. Kime me sa kalungata ba lebu turanga. Ni kawai ba lebu kime kimame na mataka ni singa lendai. Binaka ba lebu sar turanga. Na mbula todo na mbula na mata bubale. Mer na kune kalungata. Mer na kune loloma hakune ba zengu mai be kemuni. Binaka ba lebu singa ni ngule daba turanga. Na loma ni be na norto bulan na value takitiwan na loman na Sunday school turang. Binaba lebu sar turanga era may roka takatiw ngay ket turanga na roka ni sa zakaba oti na kalaw turanga. May bagan din tigo be kemami. Nyoy kemuni tunga be kemuni nambula. Binaba lebu sar turanga no na value tagin na loman na tala value tagin na loman Sunday school turanga. Randini turanga Bibu ketiko turanga na kenang karabi tiko na dala kabina kaungko. Binaba lebu turanga ni kay baka lebu tanga na raiboto na ilumu na kaukawa. Kaya sa baka bina kataka turanga. Era sa tumbere tiko na loma ni mbay turanga. Mera sarabaki na turanga. Nyoy kemuni na kalau. E wosibita na bay kakir nga. Binaba lebu sarata nga turanga na loma ni song-songlot o binakang ko serua. Binaba lebu na nambula kaya na ital-talang kasa na ital-tala. Nang kasa na linga ni bay karabi turanga. Binaba lebu na biba hande tagi na biba kau kota itiko na kalo. Ni baka lebu taka tiko na ilumu na kau kawa. Turanga binaba lebu na biba ngau na binaka na ngau na zera turanga. Ni kena baka te tiko turanga na mbula. E na buna ko isero turanga me kakuni ndo ayali. Mera kune kede matamuni. Binaba lebu sar turanga. Senga walenga ni kimami. Tusana katiko ayali na loma ni wasi binangango. Obiti kay buru-buru turanga na All Nation Christian Fellowship. Vira keda na ital-talang kasi na ital-tala. Ira leo ni mata bubale binaka ang turanga. Kimi sa senga ni ngula daba. Kimi na numotiko bay kemani. Turanga na matakabina ni singa nindai. Lotu ba Kristo ibiti kay buru-buru turanga. Kimi sa labuta ka. Tusa na katiko bay kemani na kalong. Me kima may doba na tiko nga turanga. Ne kena valuti tiko turanga. Na bay ka. Besuki tuki na ralibemani. Mera sereki, mera lako bay kemani. Binabale mo sa tunang bulan na praise and worship team. Binabale mo na loma ni madhaw sa tunga matay kimami. Na madhaw at tiko ni kanga. Na madhaw ni bubuhay. Na madhaw ni tatamusuki. Na madhaw ay nandota ni talaki na kanin sa kauti kimami kina. Kauti kimami tiko nga na pagde mo na ni mami kalong. Baka rohrotay kina na damuni. Binabale mo sa turanga na matagamin na ni singa na inday. Na munibi pakabulili tiko na ni mami kalong. Binabale mo sa ranom ni sa rongoda tiko na ni mami masu. Turang na tamu na buni kandina. Masa na baka bina kasana tayo sa mga chisu ni mami turanga kay baka mulan doon nga. Amen and amen and amen and amen. Kaya naman dapat itong mandangan na matakan ni siga ni kuwa.
Cây đó bọn đó bà xe khách đó hồi ngợp chết đã chân luôn á.